The Peñafrancia Festival 2022 is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, in partnership with our diamond sponsor, Robinsons Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinsons Naga, with the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, Quality, Accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager, with the participation of our sapphire sponsors, Motor Trade, Motorsiklo, Sigurado, Alaga Ka Rito, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, Bicolandia's first high-rise and luxurious address, and Deca Centrio Mid-Rise Condominium. Philinvest Land Incorporated, developer of Naga's first master planned condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia and 2022 Miss Bicolandia's official residence, Alaska Milk Corporation, wala pa ring tatalo sa alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of alaga. Smart Telecom, worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just three easy steps. Make the switch now and experience the power of Smart. South Star Drug, your care expert. Shell, feel the difference in every drive with Shell V-Power and make every journey a plus with Shell Go Plus. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day, and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao, San Miguel Brewery, Dito Telecommunity, Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Leighton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, URC, manufacturer of Nissin Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream-O, Nuts and Wafers, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primos Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Bicol Isarog, Miss Bicolandia 2022, Official Transport Service, Patrons, Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala, Anjena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Verwan Rev Enterprises, Ionic CMD, Camellia Pili, Nature Spring, Atlantic Bakery, Field Global Immigration Services Corporation, Lendes Tourist Inn, Ako Bicol Party List, and Chowking. K9 Search and Rescue Dogs, SFO 1, Aureo Pomposo, Platoon Leader. Announcing the arrival at the grandstand, the Bureau of Fire Protection, Naga. Thank you. Announcing the arrival at the Kinastilyohan Street, the Philippine Coast Guard, Camarines Sur. Headed by CG Commander Headed by CG Commander Bromel B. Magalong, PCG Station Commander. Platoon of Philippine Coast Guard personnel with Galil Ace Masada 9 MM. Ladies and gentlemen, the Philippine Coast Guard Camarines Sur. Thank you very much, Philippine Coast Guard, Camarines Sur. And always will be Robinsons Malls. Robinsons Malls. Robinsons Malls. Robinsons Malls. Robinsons Malls. When we build, we build not just infrastructures. We improve lives. We connect communities. We hasten countryside prosperity. We create new opportunities. We build dreams. Philworks Construction and Supply. Quality is our commitment. Accuracy is our brand. Residences, Bicolandia's first high-rise and luxurious address, and Deca Centrio Mid-Rise Condominium. Philinvest Land Incorporated, developer of Naga's first master planned condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia in 2022, Miss Bicolandia's official residence, Alaska Milk Corporation. Wala pa ring tatalo sa alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of alaga. Smart Telecom. Worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just three easy steps. Make the switch now and experience the power of Smart. South Star Drug, your care expert. Shell, feel the difference in every drive with Shell V-Power and make every journey a plus with Shell Go Plus. Pearl sponsors, Sutherland Global Services. Announcing the arrival of Mariners Polytechnic Colleges, MPC Band and Majorettes. Headed by the President, Dr. Marilisa J. Ampuan, and Mr. Adrian Arcilla, Band Director. Yaon naman po an mga opisyales asin empleyados kan lokal na gobyerno kan Naga, pinapangenotan ni Honorable Nelson S. Legacion, our City Mayor, Honorable Cecilia B. Veluz de Asis, City Vice Mayor, our City Councilors, Honorable Jesse R. Albius, Honorable Joselito Del Rosario, Honorable Jill Rosales, Honorable Melvin Ramon G. Buenafe, Honorable Hilda Gail R. Abunal Gomez, Honorable Vidal P. Castillo, Honorable Jose C. Rañola, Honorable Jose B. Perez, Honorable Salvador M. Del Castillo, Honorable Antonio B. Beltran, Honorable Maria Corazon M. Peñaflor, Liga ng mga Barangay President, and Honorable Mary Kyle Francine B. Tripulca, SK Federation President. Yaon man po si Attorney Marion Legacion, our First Lady of Naga City. Ladies and gentlemen, mga opisyales asin empleyados kan lokal na gobyerno kan Naga. Yaon naman po an satuyang mga department heads, headed by the City Administrator Elmer S. Baldemoro. Ang NASILGEA, headed by Engineer Odilio Nati, President. to formally start our Civic Parade and Float Competition 2022, may we request everyone to please stand up. For the invocation, may we call in the City Hall Chorale. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. May we call on the Mariners Polytechnic College's Band for the lead of National Anthem. May we call in once again the City Hall Chorale for the singing of the Heart of Bicol March. You may all be seated. At this juncture, abudan po niyato an satuyang ginagalangan asin padangat na ama kan siyudad kan Naga, Honorable Nelson S. Legacion. Hello. Marhay na pagkaaga. Good morning. An pagtaong galang po sa mga pag-iriba, mga opisyales kan lokal na gobyerno kan Naga. Palakpakan ta po an satuyang Vice Alkalde, Vice Mayor Nene de Asis, Councilor Oying Rosales, Councilor Joe Perez, Councilor General Omar Buenafe, Councilor Attorney Badong Del Castillo, Councilor Dudit Beltran, Councilor Vidal Castillo, Councilor Lito Del Rosario. Siring man po si Councilor Doc Jess Albios, Councilor Doc Gail Abonal Gomez, Liga President, Councilor Ason Peñaflor, SK Federation President, Councilor Kylie Tripulca, an sakuya pong esposa, Attorney Marion Eloisa Legacion, asin an punong abala kan satuyang civic parade, an satuyang City Administrator, former Councilor Elmer Baldemoro. Mga department heads na kaibanan ta ngunyan, si iba yaon na po digdi sa stage, si iba yaon pa sa grounds, kabarali sa maparada pa. Mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga, manlaen-laen na grupo na kaibanan ta po ngunyan, an nakaabot po sakuyang impormasyon. There are 364 groups or organizations na kabali sa civic parade po ngunyan. Iyo na po an pinakadakulang numero. Ta an sinundan po kaini, 2 years ago, that was 2019, nasa 258 organizations. Pero po ngunyan, 364. Sa saindo po gabos, sa mga nagdadaralan, presente man po digdi o kaya sa paagi kan live streaming sa satuya pong Facebook pages. Sa liwat po, marhay na pagkaaga. Viva la Virgen! Aram man po nindo na sobra na sa 2 taon na kita uminatubang sa mga pagsakit, angat na dara, lalong-lalo na po kan pandemyang COVID-19. Mao ta na pong bayaan an mamundong parte kan istorya kan satuyang buhay, kan istorya kan satuya pong syudad, kan satuyang nasyon, kan kinaban. Kaya po ako nauugma na kan Lunes, nagpaluwas na po nin executive order, sinasabi na an pagsulot po nin face mask optional na. Bako na pong mandatory. Kaya po si mga naka-face mask po dyan, pwede na pong haralion. Pero si iba na gusto pang mag-face mask, o di sige. Pero mas magayon po, baga mas marahay na dai naka-face mask. Nahihiling ang kagwapuhan, nahihiling an kagayonan. Ubaad si nagfi-face mask, may itinatago. Hala. So, sa laog po nin sobra sa 2 taon, nagsakit po kita. Sarabay po kita. Magkairibanan po kita. Asin ngunyan na po an panahon. Magayon na indikasyon na sa Civic Parade, ngunyan na aldaw, September 15, dakul po kita na nagkairibanan. Indikasyon kan satuyang pagkakasararo, indikasyon kan satuyang kamawotan. Pareho po kan sinabi ko subago, lingawan na si mga mamumundong pangyayari, asin paduman na po kita sa mas maogmang mga mangyayari po sa satuyang lugar. Patunayan ta po giraray na an Naga sarong maogmang lugar. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Happy Fiesta po sa satuya gabos. Diyos mabalos po, Mayor Nelson S. Legacion. Sa mga kabali po na 364 organizations, uya po ang satuyang mga magiging judges ngunyan pong pagkaaga. Judge number 1, she is a retired principal of DepEd Naga, Secretary of Naga City Retired Government Employees Association Incorporated, Representative, DepEd Naga City Teachers Association Incorporated, Member, Lupong Tagapamayapa, Barangay Abella, Naga City, Coordinator, Alliance of Concerned Teachers or ACT Bicol Union. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Nidia Sol. Thank you, ma'am. Our judge number 2. He is an architect and an environmental planner, born and raised in Naga City. He completed his architecture degree at the University of Santo Tomas. He designed the Porta Mariae, Museo ni Jesse Robredo, and the Peñafrancia Museum. Ladies and gentlemen, architect GP Perella, judge number 2. Our chairman of the Board of Judges. He is the parochial vicar of Holy Cross Parish in Nabua from 2008 to 2010. Parochial vicar of Tandok Siruma from 2010 to 2012. Parish priest of Saint Jude Naga from 2012 to 2013. From 2014 to 2017, he is the missionary priest at the Archdiocese of Kingston, Jamaica. From 2017 up to present, he is Our Lady of Lourdes Parish priest at Tandag, Nabua, Camarines Sur. He was ordained on June 11, 2008. Ladies and gentlemen, our chairman of the Board of Judges, Reverend Father Arnold Bulima. Under our theme for today, for the Civic Parade and Float Competition 2022, under the theme, Paghawas sa mga Angat, Kaiba an Inang Mapinadangat, here are the competition guidelines. For the best marchers category, three group of marchers shall be selected from among the participating groups who signify and submitted their entry, which may be either composed of a barangay contingent, civic organization, an association, or any aggregation for the Best Marchers Award with corresponding cash prize of 5,000 pesos for the first place, 4,000 pesos for the second place, and 3,000 pesos for the third place. Criteria for judging: 60% for the portrayal of the theme, which I have mentioned a while ago, ang paghawas sa mga angat, kaiba an inang mapinadangat. 40% goes to the discipline and orderliness, a total of 100%. Thank you, Lisel. Let's resume our civic parade. Once again, thank you very much, Mariners Polytechnic Colleges Band and Majorettes. An masunod, yaon na po sa atubangan kan reviewing stand, an Nacel Guia, headed by Engineer Odelio Nate, President. Yaon naman po an Naga City Youth Officials, headed by Jose Patricio B. Camato, City Youth Mayor, and Honorable Luisil Aliana G. Hernandez, City Youth Vice Mayor. Thank you. Followed by the City College of Naga, headed by Doctor Magno S. Conag, College President. Mabalos. Yan po ang mga estudyante kan City College of Naga. Thank you. Sinusundan po kang Social Security System, SSS Naga, headed by Elenita B. Samblero, Vice President, Luzon Bicol Division, and Claribel L. Ribueno, Branch Head, SSS Naga. Mabalos po. Followed by the PhilHealth Camarines Sur, headed by Henry V. Almanon, Regional Vice President, and Anilin Zay San Pablo, Local Health Insurance Officer. Thank you. Sinusundan po kan satuyang mga amigo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB Regional Office, headed by Perry Giovanni Solano, Head Project Implementation Unit, Arthur Cledera, Head Public Utility Vehicle Modernization Program, LTFRB Regional Office. And Police Major General Antonio Gardiola Jr., retired Regional Director. Thank you. Yaon naman po ang Naga City Children's Federation, headed by Lance Jethro Bermundo, President. Thank you, Naga City Children's Federation. An BCPC Children's Assembly, yaon man. Thank you. Ang BCPC Tabuco, ang San Felipe Children's Organization, and San Felipe Children's Organization. Yaon naman po ang Naga City People's Council headed by Elmer S. Santo Domingo Jr., Chairperson. And Barangay People's Council Federation, headed by Rosana Merlita E. Ilagan, OIC. Thank you. Followed by the Persons with Disability Affairs Office of PDAO, headed by Attorney John Paul Barosa. Mabalos. Yaon man po ang Naga City Postped Training Center. And Community-Based Rehabilitation Specialists. Headed by Lolita Berha, President. Ang Naga City Postped Vocational Training Center, pinamamayoan po ni Norilyn N. Oco, Special Project in Charge. And ang Naga City Women's with Disability Association, headed by Mila Aborde, President. Kaya ngani, mayo digdi. Sino ngani ang ano kaya? We also would like to acknowledge the Naga City Little People Association, headed by Jerry M. Balahibo, President. And ang Naga City Federation of PWD, headed by Eduardo Agumaa Jr., President. Yaon man po ang Naga City Women's with Disability Association, headed by Mila Aborde, President. Ang PWD Association sa Barangay Peñafrancia. Yaon man po an Naga City Livelihood Incubation. Yaon man po an Naga City Senior Citizen Federation, headed by Jose Manuel Gallinito, President. Kaibahan po an senior citizen kan Barangay Peñafrancia. And an Naga City Lupon Tagapamayapa Incorporated, headed by Miles Lim Solis, President. Lupon Tagapamayapa, Barangay Abella. And an Lupon Tagapamayapa of Bagumbayan Sur. Lupon Tagapamayapa of Barangay Calauag. Asin man an Lupon Tagapamayapa o Barangay Carolina, Lupon Tagapamayapa, Barangay Concepcion Pequeña. Yaon man po an Lupon Tagapamayapa kan Barangay Mabolo. Lupon Tagapamayapa, Barangay San Francisco. Yaon man po an Lupon Tagapamayapa kan Barangay Pacol, asin man Barangay San Isidro. Okay. Yaon man po an Livelihood Incubation Center, The Happy Soul. Headed by Mr. Mister Dada De La Rosa. Oh, yan dyan. And Marisa Abante. Contact person. Yan. Yan po ang sindong hanapon. Mabalos po. Yaon naman po ang Metro Naga Police Retirees Association Incorporated, headed by Police Chief Inspector Manuel Gisik, retired president. Yaon man po sa iyang mga pag-iriba, si Police Lieutenant Colonel Delia Jacob, Vice President. Police Lieutenant Ernesto Paredes, retired Treasurer. SPO3 Jimmy Bonavente, retired Secretary. Police Major Steve Rosales, Auditor. Police Lieutenant Ade Paron, PIO. And the Board of Trustees, we have Jail Colonel Wilmore Plupino, Police Lieutenant Nestor Rito, Police Lieutenant Jose Luzada, Police Lieutenant Sebastian Alde, Fire Lieutenant Ramon de la Trinidad, and Police Colonel Jose A. Tuazon, retired, an sainda pong adviser. Diyos maray na aga po. Yaon naman po ang Barangay People's Organization 1 or BPO 1, headed by Barangay Kagawad Leticia S. Punzalan, President. Approaching the grandstand, we have the Naga City Cooperative Development Council, headed by Maria Daisy G. Giulin, Chairman. Sa irarom po ang Naga City Cooperative Development Council, yaon man po ang Bicolanas Agri Cooperative, headed by Maria Cristina N. Trillanes, General Manager. Naga City Allied Transport Cooperative, headed by Josaphat Danilo S. Cosa, Chairman, and Efren C. Pelin, Manager. Green and Gold Multipurpose Cooperative, headed by Herminia A. Morada, Chairperson, Junil Paawan, Manager. Yaon man po ang Naga City People's Small Credit Cooperative, headed by Evelyn B. Hemadi, Chairperson. Ang saiya pong Vice Chairperson, Remedyo Antonio. Mayo pa. Yaon man po ang Casureco 2 Employees Multipurpose Cooperative or Casureco 2 EMPC, headed by Junil Brabante, Chairperson, Josephine Aduque, Operations Manager. Yaon man ang Demarilax Multipurpose and Transport Service Cooperative, headed by Jinky Pilausa, Chairperson. Mother Seton Hospital Employees Credit Cooperative, headed by Jinky Palangka, Chairperson, Luis P. Racario Jr., Chairperson, and Angelica or Angeli Real, Manager. Naga City Migrant Workers Consumers Cooperative, headed by Leticia Fante, Chairperson. Bicol Central Station Credit Cooperative, headed by Leticia Pante, Chairperson. San Isidro Development Cooperative or SIDECO, Naga City. Yaon naman po ang Metro Naga Water District Employees Multipurpose Cooperative, headed by Richie Pinangang, Representative. Gibo Consumers Cooperative, headed by Ronald Rodriguez, Representative. Yaon man po ang Piston Development Multipurpose and Transport Service Cooperative. Ay, yan. Ay, yan, baby ko. Di, sunod. Trade Credit Cooperative, headed by Alberto Darilay, Chairman. Romeo Borja, Chairman. Camarines Sur Multipurpose Cooperative, headed by Annelyn L. Panerio, President. Uni po ang Camarines Sur Multipurpose Cooperative, tunay na maaasahan, located at Maharlika Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. They have the current members of 5,746. Asset of 316,767,864.94 centavos. List of Board of Directors, we have Yudesa Racadag as chairperson, Vice Chairperson Nena Adupe, Lucila Ebrio, member. Ernesto Abragan, member. Estrella Atacador, member. Nag-agi pa lang po ang Rotary Club of Naga, headed by Michael Co, President. Rotary Club of Isarog, Muriel Ortiz Arindaing, President. University of Nueva Caceres, High School Batch 91, headed by Elmer Tanay, President. Yaon naman po ang Quantrix, headed by Sarah Kendall, Senior Director of Hiring and Training kan Quantrix. Yaon man po si David Paradis, Quantrix Director of HR Projects, Human Resources. Mabalos sa Mariners Polytechnic Band and Majorettes. Masunod na, mga tugang, Yaon na po sa satuyang grandstand ang Camarines Sur National High School Band and Majorette. Principal, Doctor Sulpicio C. Alvarez III. Band Director, Mister Erwin Celesa. The Camarines Sur National High School Band and Majorette. I-welcome ta naman po an mga opisyales asin paratukdo kan DepEd Naga, Department of Education, Division of City Schools, City of Naga. DepEd officials, supervisors, administrative and non-teaching personnel. Pinangungunahan po kan Schools Division Superintendent Mister Mariano B. de Guzman, CESO 6. Assistant Schools Division Superintendent Doctor Cecil C. Ferro, CESO 6. Chief Education Supervisors Doctor Renato L. Gavino and Doctor Ana Lisa F. Abolok. And also, let us welcome the Administrative Officer, Missus Mary Ann B. Rosario. Ladies and gentlemen, the DepEd officials, supervisors, administrative and non-teaching personnel. And sinusundan na yan kang Naga North District, District 1, Public School District Supervisor, Doctor Ramil S. Pederio. Doctor Domingo G. Absede Elementary School, headed by the principal, Missus Maria Rosario C. De Leon. And yaon naman po sa satuyang reviewing stand ang Naga Central School 1, headed by Mister Frederick M. Baldosa, Principal. Yan ang magagayon asin mga gwapo, Ate Nix. With matching pink balloons. Aha. Kaway-kaway po sa pink balloons. Kaway man po dyan. Naga na, sabi kang Naga Central School 1. Wow! Wow! Pang-military parade, Kuya Bong. Masalot pa garo sinda. Viva la Virgen! Naga Central School 1. Thank you very much po. And approaching sa satuyang grandstand, yun na po ang Rosario de Maramba Elementary School na pinanginginutan kang saindang principal, Miss Grace E. Orbita. Yan, thank you so much. And digdi naman po kita sa District 2 na pinangungunahan kan saindang Public Schools District Supervisor, Dr. Teresita Irma S. D. Cook. Yaon na po ang Naga Central School 2 na pinamumunuan kan saindang principal na si Dr. Juliet C. Curva. Wow! Palakpakan ta po ang Naga Central School 2. Yan, masunod na po ang Naga City SPED Center na pinangungunahan man giraray ni Dr. Juliet C. Curva, and masunod po dyan ang Cararayan National High School na pinamumunuan kan saindang principal na si Miss Nimia E. Lozada. Ayan, pink na pink ang Cararayan National High School. And para po sa mga naabot pa lang, ang tema po kan satuyang Civic Parade and Float Competition ngunyan na aldaw, iyo an paghawas sa mga angat kaiba an inang mapinadangat. Thank you so much, Cararayan. Cararayan National High School. Masunod naman po an Tinago National High School na pinamumunuan kan saindang principal na si Mr. Rick M. Ruizo. Salamat tabi, Tinago National High School. And approaching sa satuyang reviewing stand, giraray ang Camarines Sur National High School Band and Majorette. Yaon na po kita sa District 3. Public School District Supervisor, Dr. Michael A. Del Rosario. Ladies and gentlemen, approaching sa satuyang reviewing stand, the Camarines Sur National High School, headed by Principal Dr. Sulpicio C. Alvarez III. Kaway-kaway man dyan, CamHi! Basta CamHi! Hayahay! Yan. Talagang dakul, Ate Nix, ang mga taga-CamHi, ano? Apo, ini mga teaching personnel ini. Teaching and teachers and non-teaching personnel pa lang yan. Oo. Paano pa daw si mga estudyante? Kung may mga estudyante pa dyan, baka maghapon kita. And i-acknowledge na po ang next contingent from the Carolina National High School na pinamamayoan po ni Miss Nida L. Ibora, Principal. And siyempre, ang mga paratukdo kang Carolina National High School. Sinusundan na po yan kang Leon Q. Mercado High School na pinamamayohan kan saindang principal, Miss Baby Ruby F. Laurente. dyan an District 4 na pinangungunahan kan saindang Public Schools District Supervisor, Dr. Mary Ann A. Papica. I-welcome ta po an Calauag Elementary School. Calauag Elementary School is headed by Mrs. Nancy T. Sibayan, School Principal. May pa-sex bomb, ha? Thank you po, Calauag Elementary School. And yaon na kita sa Naga South District. Masunod na po dyan ang Concepcion Pequeña National High School, headed by Mr. Jaimito F. De Leon, School Principal. Yan, mabuhay ang gurong Pilipino! Hello, Naga City! Here we come from DepEd Naga Concepcion Pequeña National High School. Ayan, may budget, may patarpaulin. Thank you so much, Concepcion Pequeña National High School. Next is the Naga City School of Arts and Trades, headed by Mr. Fernando M. Carandang, School Principal. Ayan, thank you so much po. Yan po ang Naga City School of Arts and Trades. Masunod na po ang Naga City Science High School. Naga City Science High School is headed by Mr. Erwin B. De Los Reyes, School Principal. And yaon na po kita sa Naga South District, District 1, Public School District Supervisor, Miss Marjorie B. Batan. And sinusundan kang Balatas Elementary School na pinamamayuhan kang Principal, Miss Flora A. Ocbian. Yaon naman po ang Julian Militon Elementary School na pinanginginotan ni Mr. Neil Romano S. Manaog, Principal. Anong color yan, Ate Nikay? Salak-salak. Salak-salak. Olympics. Parang opening lang, ano? Approaching sa satuyang grandstand ang Magmariano Elementary School na pinamamayuhan ni Miss Maria Fe B. Hermosura, Principal. And yaon naman, mga tugang, ang Tinago Central School na pinamamayuhan ni Miss Rowena O. Tabilog. Wow. Yaon na sa satuyang review stand ang Balatas National High School na pinanginginutan ni Miss Melanie S. Nasayaw. Alright, sunod na po dyan ang District 2 kan Naga South District. Pinangungunahan kan saindang Public Schools District Supervisor, Dr. Horetze S. Carandang. Ladies and gentlemen, let us all welcome the Concepcion Grande Elementary School, headed by Mrs. Gemma C. Falabe, School Principal. Masunod na po dyan ang Del Rosario Elementary School. Pinangungunahan kan saindang school principal na si Mrs. Marilyn B. Suerte Felipe. Ayan, kukonti lang pero bibong-bibo. Salamat na maray po sa Del Rosario Elementary School. Masunod na po dyan ang Villa Corazon Elementary School. Headed by Mrs. Raquel K. Papa, School Principal. Thank you so much. Masunod na po ang Villa Grande Elementary School na pinangungunahan kan saindang school principal na si Mrs. Ginaline B. Bolanon. Approaching naman po sa satuyang reviewing stand, ang Del Rosario High School. Pinangungunahan kan saindang school principal na si Mr. Esteban B. Camano. And yaon naman sa satuyang grandstand, ang Naga West District, District 1, na pinanginginotan kan Public School District Supervisor, Dr. Dante R. Santelices. And yaon naman po ang Mabolo Elementary School, headed by Miss Venus C. de la Cruz, Principal. Yaon na po sa satuyang grandstand ang Tabuco Elementary School, headed by Mister Luis P. Marasigan, Principal. Approaching sa grandstand, iyo po ang Triangulo Elementary School, headed by Miss Esmeralda B. de los Reyes, School Principal. O, yan na po ang contingent hali sa Santa Cruz National High School, headed by Miss Lorena D. Gonzalez, School Principal. Yan, approaching na po, and welcome ta an District 2, kan Naga West District, headed by the Public Schools District Supervisor, Mrs. Emeline A. Brofas. Yaon na po an Jose Rizal Central School, headed by Mr. Jason Aliben, School Principal. And thank you so much, Jose Rizal Central School. Pasiguro kan saindang mga payong, masunod na po dyan an Sabang Elementary School, headed by Doctor Maria Lucila B. Aborde, School Principal. With special participation of stakeholders in partnership with PhilLife Foundation Incorporated, headed by Lynn M. Maestrado, CEO and President. Lucky Seven Construction and Development Corporation, CEO Martin G. Guan Jr. Project Manager, Jocelyn C. Segismundo. HR Economic and Social Manager, Doktora Eleanor I. Malyare. Ladies and gentlemen, the Sabang Elementary School. Masunod na po dyan, approaching sa satuyang reviewing stand, ang Santa Cruz Elementary School, headed by Doctor Oscar T. Yanzon, School Principal. Oo, sa atin ni Kay ang mga contingent na may payong, ano, ayun, tama-tama, double purpose. Oo. Talagang, ano, proactive. Ininota na si init and uran. Ayan. Ay, may pabalon pa. Ala, bawal po yan. Dai man. And yaon na po kita sa Naga East District, District 1, headed by the Public School District Supervisor, Mister Benedict Warren R. Ubante. And sinusundan kang Don Manuel I. Abella Central School, headed by the principal, Mister Apollo C. Sibello. Yaon na po sa satuyang grandstand ang Pacol Elementary School na pinanginginutan ni Miss Norbilia C. Avila. Una akong mga kandidata sa Miss Bicolandia, Kuya Bong. Iyon. Mga May sash. Naka-sash. Yaon na po ang San Isidro Elementary School, headed by Mister Jesus Pascual B. Aguilar, Principal. Yaon na po sa satuyang grandstand ang San Rafael Elementary School SPED Center. Mrs. Yvette D. San Juan, School Principal. And yaon po ang San Isidro National High School, headed by Mister Ramon F. Jeronimo Jr. Yaon na po ang Carolina Elementary School. Pinangungunahan kan saindang school principal na di si Doctor Maria Teresa R. Ruizo. Ayan. Thank you so much po, ma'ams and sir. Masunod na po dyan ang Grand View Elementary School na pinanginginutan kan saindang school principal na si Mrs. Juliet P. Mercado. Ayan, magayunon ang mga kupya kang mga taga Grand View Elementary School. Hello po. Maray na aga man po sa gabos na nagdadaralan satuya ning live sa mga official Facebook pages kan Naga City Government. Ayan, siring man sakuyang boss sa National Irrigation Administration na si Sir Larry Ballesteros. Good morning po. And masunod na po ang Morada Ramos Elementary School na pinanginginotan kan saindang school principal na si Doctor Cheryl M. Bue. Bue. Yan, approaching naman po satuyang reviewing stand ang Panikwason Elementary School, headed by Mrs. Jacqueline T. Awa, School Principal. Yaon man po an Teodora Moscoso Elementary School, headed by Mr. Vicente B. Ocbian. And yaon man an Yabo Elementary School, headed by Mrs. Elizabeth G. Caraig. Alright, palakpakan ta man po an Camarines Sur National High School Band and Majorettes. Thank you very much, CamHi. Yes, an background music ta sa part 2. Malaog na po an Universidad de Santa Isabel Band, headed by its president, Sister Lourdes L. Albis. Band director, Mr. Alexi B. Dato. Kasama din po dyan si Sister Teresita Abastillas and Sister Araceli Loredo of the Universidad de Santa Isabel School. And approaching sa satuyang reviewing stand ang Universidad de Santa Isabel USI Band. Again, the Universidad de Santa Isabel is headed by Sister Lourdes L. Albis, DC, the university president. And also, let us acknowledge Sister Teresita Abastillas and Sister Araceli Loredo of the Universidad de Santa Isabel. And Kuya Bong, ang USI po ay may mangilan-ngilan na grupo, Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated. Yan. Una na dyan ay ang USI SBO or USI Symphonic Band Organization. And we also have the CSG, Central Student Government. And yaon man ang USI G. G. G, guys. Guides. Ayan. Yaon din an Association of Radiologic Technology Students or ARTS. And kaibanan man ninda dyan ang Arts and Science Students Association. Arts and Sciences Student Association. Yes, Kuya Bong, and nandyan din po ang Bachelor of Music Students Organization. And siyempre, yaon man ang Hospitality Management Students Organization. Yan, palaog pa lang sa satuyang mga grandstand, ay, sa satuyang grandstand, garong mga, ano, Ano yan? Stewardess. Parang mga flight stewardess, no? Yes, at nandyan din po ang Human Services Student Organization or HUMSSO. And approaching sa satuyang grandstand ang League of Business Students. We also have the MAPSO or Marilac Alternative Program Student Organization. Ayan sila. And siyempre, atin ikayaw dyan ang Nursing Students Organization. Yan, nandyan din ang SAMT or Student Alliance of Medical Technologists. And approaching is the SWSO or Social Work Students Organization. We also have the TEDSO or Teacher Education Students Organization. And we have also the RCYC or the Red Cross Youth Council. There you go. Very well participated po ang Universidad de Santa Isabel. Thank you so much. Alright, at pagkatapos naman ng USI, approaching sa ating grandstand ang Naga Parochial School NPS at 75. Headed by Mrs. Chari Olalia, School Principal. Father Dario Echepare, School Director. Most Reverend Rolando J. Tria Terona, OCD, DD, Chairman of the Board. Yaon na po, may kaibahan pang float ang Naga Parochial School. Yaon ang mga parokyalista. Ang Batch 75. Kaway-kaway. Pulang-pula. Maiko! Ayan, sina Councilor Jess Albius, kasama din sina Councilor Oying. And si Sir Joe Perez, mga parokyalista pala sila. Batch 87 man ko, Ate Nikay, sa parokya. Po? 87. Batch ano, kuya? 87. Ayan, there you go. Ang napakagandang float po ng NPS. Ay, yaon si Sir Maki. Sir Bench. Wow! Sir Maki Palamania. Yan, masunod na po dyan ang Arborvitae Plains Montessori Incorporated. Ay! No, this is the Archangel Saint Michael Academy. Headed by Rico Venluan, the school director. Thank you so much, Archangel Saint Michael Academy. Next is the Minds That Matter Tutorial and Learning Center, headed by Amelia V. Cadiz, CEO and President, and Ma'am Agnes Gragasin, School Principal. Nagti-TikTok pa! TikTok talaga, ha? TikTok that matters. TikTok that matters. Yan, approaching to the grandstand is the SeaTech Maritime Training and Assessment Center Bicol Branch, headed by Miss Rhea de los Reyes, President. Thank you so much, SeaTech Maritime Training and Assessment Center, Bicol Branch. Next, STI Naga. STI Naga is headed by Mr. Alan D. Foliero, School Administrator. Ayan, siguro na-excite yung mga bata sa susunod na dadaan. Ihanda ang inyong mga camera. Ayan, para tayong nasa Disneyland, Kuya Bong. Yan. Para lang kita yaon sa Disneyland. Nandyan si Iron Man. Iron Man. Biristado mo, Ate Nikay, ang mga characters na yan. Ang nahihiling ko lang si ano, si Mickey Mouse, si Minnie Mouse, si Minnie Spider-Man, Mouse. Si Iron Man. Iron Man. Itong itom, dai ako sigurado kung si Rust man yun. Yan po ang mga mascots, ano? Yes. Si gustong mag-avail kan saindang mga mascot. Yan, JP's Works JP's. Oragon Mascots. Yan. Just contact, yaon dyan sa cellphone number ninda. Yes. Ang saindang contact number to avail their services of their mascots. Yan. Yan, ang head po dyan is si Mr. JP Azarcon. Again, JP's Works Oragon Mascots. Uy, yaon si Spider-Man. Tama. Baka mapasala ako kang Madya na po. Diretso na po, digdi. Ay, matibay magbayle si Mickey Mouse. May ano pala, may Iron Man pala na itim. Iron Man. Pero tinakla na ni. Kaya kulay itom. Aha. Pero malaki kita yaon sa Enchanted Kingdom. Wow. Uy! Ay, part ito kan saiyang tumbling. Ayan, parang may mga batang magdi-demand ng mascot sa birthday nila ngayong taon, ah. Ayan, may mascot and cosplayers din. Ayan, ganda naman. Ang tamad ni Bumblebee, nasa truck. Aha. Ang hirap kasi lumakad niyan, Ate Nikay, na Dapat sa Transformers naglalakad. Transformer. Ayan, thank you so much po. Okay, yaon na po kita sa mga opisyales, asin personnel kang mga barangay sa siyudad nin Naga. Siyempre, yaon na ngunyan ang mga barangay asin SK official and personnel kang Barangay Amelia. na pinanginginutan ni Punong Barangay Manuel Antonio N. Berja and SK Chairman Tricia B. De Los Santos. Barangay Abella. Approaching to the grandstand is the barangay and SK officials and personnel kan Bagong Bayan Norte. Pinanginginutan po kan saindang punong barangay na si Punong Barangay Raquel Tutanes. And yaon man po an SK chairman na si John Ray U Rivera. Bagong Bayan Norte, Naga City. Sinusundan na po yan kang mga barangay official, SK official, personnel kang Barangay Bagong Bayan Sur. Pinanginginutan ni Punong Barangay Ricardito G. Veluz. And SK Chairman Albert S.A. Cao. Alright. Nalilibang ako kan tugtog, Kuya Bong. Napapabayle ako. Thank you so much, Bagong Bayan Sur. Masunod na po dyan an barangay and SK officials and personnel kan Balatas, Naga City, na pinanginginotan kan saindang punong barangay na si PB Pedro F. Juan Jr. And yaon man po ang saindang SK chairman na si Jonathan R. San Juan. Balatas, Naga City. An mga tanod, barangay tanod po kan Balatas, Barangay Balatas, Naga City. And yaon man po an Alternative Learning System or ALS kan Balatas Community Learning Center. And approaching na po sa satuyang grandstand ang mga barangay official, SK officials and personnel kang Barangay Calauag, headed by Cararayan. Iyo, tama. Calauag. Headed by ABC President, City Councilor Ason Peñaflor, Punong Barangay of Barangay Calauag, and SK Chairman Jojo Asuer. Yan ang lupong tagapamayapa ng Barangay Calauag. Approaching na din po an barangay and SK officials and personnel kan Barangay Cararayan, Naga City, na pinanginginotan kan saindang punong barangay na si PB Rodrigo B. Agravante Jr. Yaon man an saindang SK chairman na si Rona Isabel DC Baisa. Barangay and SK officials and personnel, we have the BCPC Children Assembly. Yaon man an saindang mga lupong tagapamayapa. Yaon man din po ang saindang health and personnel, ang members kan health and personnel kan Barangay Cararayan. Ayan, good morning. Ayan. Participated man po kan mga barangay tanod kan Barangay Cararayan. Yaon man po. Ayan. Wow! At bumida din ngayong araw ang scholars ng Barangay Cararayan. Naga City Scholars kan Barangay Cararayan. City Scholars. And ano yan? Ito naman, Kuya Bong, ang mga strong and independent Barangay Cararayan Solo Parent Association. And followed by the person with disability of Barangay Cararayan. Yes, nandyan din ang mga PWDs natin. And next, sa satuyang grandstand is the barangay official, SK official, and personnel of Barangay Carolina, headed by the Punong Barangay Eufrosinia E. Mangyat, and SK Chairman Mark Dominic S.T. Abilende. Yan ang mga personahe kan Carolina. Ayan. So, ganun din yung composition, Kuya Bong, ano? Nandyan din yung mga barangay tanods natin from Carolina. Mga health workers. Oo, may mga kabataan, may mga barangay health workers. Ayan. Thank you so much po sa Barangay Carolina. Next is Barangay and SK officials and personnel of Concepcion Grande, Naga City. Headed by Punong Barangay Michael G. Oliva. And ang ating SK chairman naman na si Miss Carla May C. Baldemoro. Ayan. Hello po. Good morning. White, black, and red combination ang sa indang uniform. Pero yung polo nila, Kuya Bong, parang dark blue ata yan. Ay, yun, dark blue pala. Sala. Red and white. Napakagandang combination. And yaon man ang sa indang mga members kang Lupon. Yes. Lupong Tagapamayapa. Lupong Tagapamayapa o Barangay Concepcion Grande. Yes, nandyan din ang SK. Of course, ang ating mga members ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Concepcion Grande. And the Barangay Tertiary Scholars. Ayan to, mga colleges naman. Mga scholar, kaway-kaway. Ayan, mga matitibay tang scholars. Yes. And approaching sa satuyang grandstand, ang grupo kang LGBTQIA+. Kadakol. Barangay. Kabali ni sa Concepcion Pequeña. Yes. Ganda. Pwedeng panlaban sa military parade, oh. Barangay Concepcion Pequeña. Wow! Approaching na po sa satuyang grandstand ang mga barangay official, SK official, and personnel kang Barangay Concepcion Pequeña, headed by Punong Barangay Jewelyn G. Rigmalos and SK Chairman Rona B.N. Reyes. Concepcion Pequeña, Lupong Tagapamayapa, kaway-kaway. Yaon man ang saindang mga barangay BPATs. BPATs. Ganda ng uniform. Oo. Galing naman. And ang saindang mga personnels, mga staff kang barangay and health workers, mga BHW, mga nagririlibot sa satuyang mga sityo, zona. And yaon man po ang ALS kang Barangay Concepcion Pequeña. Masunod na po ang barangay and SK officials and personnel of Barangay, nagtuturumbahan na po. Barangay Dayangdang, Naga City, headed by Punong Barangay Julio Cesar B. Sanchez and the SK Chairman Jesse A. Ochoa. Yan, Dayangdang, Kinalas capital of Yan. Masiram dyan ang kinalas, Ate Nikay, ha? Yan si Sir Toby, oh. Sir Toby. Sir Toby. DYD ka talaga. Propyong taga Dayangdang. Taga Dayangdang. Ay, Yan, si, ano po, si nagtataga-ambon, Ate Nikay. Kaya sa may mga, ano po, Ano yan? Blessing yan, blessing. Blessing yan. Kung bako man po yung blessing, helang yan. Kaya gumilid po kamo duman sa may mga ano. Yan man ang mga barangay tanod and ang sainda pong mga ALS. And Ano ni? Louds yata yan? Louds? Oo. Mga scholars din yata ito. Tama ba? Yes. Scholars din ang Barangay Dayangdang. And yaon na po ang barangay officials and SK official personnel kang Barangay Del Rosario, Naga City, headed by Punong Barangay Jose T. Peñas III and SK Chairman Jennifer Volante. Yan, lamang si tatay, oh, may service. Yan man ang saindang mga health workers kan Barangay Del Rosario and ang saindang mga COVID frontliner. COVID frontliners. Wow. Yan. Approaching naman po sa grandstand ang barangay and the SK officials and personnel of Barangay Dinaga, headed by Punong Barangay Doris Dayan G. Lee, and also the SK chairman of Barangay Dinaga, Jose Maria de la Rosa. Yaon naman po ang mga barangay official, SK official, and personnel of Barangay Igualdad, headed by Punong Barangay Antonio F. Galido and SK Chairman Angelo Romano Bendiola. Naka-gala uniform ang Igualdad. Ah, ganda ng uniform. Sir Dennis pala nito. And yaon man po ang saindang mga lupon members kan Igualdad. And ang saindang mga barangay tanod kan Barangay Igualdad. All right, thank you so much. Universidad de Santa Isabel Band. Thank you very much. Thank you, USI, and welcome ta na po ang sunod na magiging background, ano, band ta. The Bicol State College of Applied Sciences and Technology, BISCAST Band and Majorette, headed by its president, Dr. Alex H. Navarosa. Band coordinator, Mr. Salvador S. Berja. Ladies and gentlemen, the Bicol State College of Applied Sciences and Technology Band and Majorettes. Yan, second cut na ni Kuya Bong kan mga barangay sa Naga City. Second set. Set. 27 barangays. Pasalamatan ta an satuyang mga naka-live sa mga Yes, sa mga social media Social media account. I think it's Naga City Government, And, ano? sa mga estasyones kan radyo, Yes. telebisyon. Salamat po. Ayan. Sa mga medyo naiinitan dyan, may LED po dyan sa may Plaza Rizal. Yan. Pwede tayong pumwesto dyan para mas kitang-kita nyo yung dumadaan sa reviewing stand. Yan po ang Bicol State College of Applied Sciences and Technology, BISCAST Band and Majorette. Yan, uliton ta lang po. Ang tema po kan satuyang Civic Parade and Float Competition for 2022 is Paghawas sa mga Angat, Kaiba an Inang Mapidandangat. Yaon na po, i-welcome ta na an barangay and the SK officials and personnel of Barangay Lerma, headed by Punong Barangay Domingo R. Cerrado. And we also have the SK chairman of Barangay Lerma, Elizal Wayne C. Pante. Ayan, meron din health and nutrition staff of Barangay Lerma. Health and nutrition staff kan Barangay Lerma. And ang saindang mga other personnels. And followed by the, ano, Barangay Tanod. Tanod. Oo. Of Lerma. Naka-full uniform talaga sila, Kuya Bong. Ayan, may mga kabataan. Ano kaya yan? Lerma lang nakalagay. Youth ng Lerma. Oo. Lerma Youth Organization. Ginawa na. Approaching na po sa satuyang grandstand ang mga barangay official, SK official, and personnel kang Barangay Liboton, headed by Punong Barangay Ronald M. Luntok and SK Chairman Andrea Paul Imbuscado. Yaon man po ang lupong tagapamayapa kan Barangay Liboton. And other personnel of Barangay Liboton. Yaon ang mga youth and ALS, Alternative Learning System of Barangay Liboton. And sinusundan niya kang saindang mga barangay tanod. Ayan, susunod na po ang barangay and SK officials and personnel of Barangay Mabolo, headed by Punong Barangay Ramil G. Hob, SK Chairman Jezeline P. Malagueño Abainza. Bonggang Barangay Mabolo, may sariling majorettes, Kuya Bong. Pero nag-form ning majorette ang Mabolo. Yes. Palaban. Aram ko na yan, Ate Nikay. Ano? Oh, di ba? Aha. And sinusundan niyan kang saindang mga official. Yaon na si Kap Ramil. Kap Ramil Hope of Barangay Mabolo and other barangay officials, kagawad. Kaway-kaway, mga sirs. And SK officials kang Mabolo. And Ate Nikay, uyan ang saindang mga lupong tagapamamayapa, Yes. Members. Magayunon ang uniform. At sakuyang padihon, si Idol Robert Hill. May naka-ready din silang payong, Kuya Bong. And at saindang mga health staff, mga nagduduman sa satuyang mga sitio, Yeah, mga BHW, zona, no? Mga BHW. Yes. And siyempre, ang saindang mga tanod sa Barangay Mabolo. And siyempre, ang Boundary Pathway Youth Railway Organization. Youth Organization. May ganon. Ayos, ah. Boundary Pathway Railway Youth Organization. Yan ang O, di ba? Mabolo. Si mga yaon yan sa riles. Siyempre. Yes. Ta railway ngani. Railways, may boundary. Approaching sa satuyang grandstand ang barangay and SK personnel kang Barangay Pacol, headed by Punong Barangay Jose P. Perez. Josue Perez. And SK Chairman John Christopher San Antonio. Kagawad Jessa, smile. Ayan. Ganda ng uniform, Kuya Bong, ano? Mga barangay tanod kang Barangay Pacol and ang Alternative Learning System of Pacol, ALS. And yaon man ang saindang Barangay Senior Citizens Affair of Barangay Pacol, ang satuyang mga BASCA. Kamagurangan, mga lolo, lola. BASCA, Hope, BASCA. Peace, Unity, and Love. Masunod naman po ang mga barangay and SK officials and personnel of Barangay Panicuason, headed by Punong Barangay Domingo L. Ramos. Also, the SK Chairman, Alvin I. Naido. Upper Barangays of Naga City, Panicuason. Yan, after po ng mga SK officials and barangay officials, nandyan din po ang ating mga barangay tanod. And yaon naman po sa satuyang grandstand ang mga barangay official, SK official, and personnel kang Barangay Peñafrancia, headed by Punong Barangay Ricardo R. Sierra Jr., SK Chairman Alona A. Espeso. Barangay Peñafrancia. Ang Olympics. At saindang mga personnels and staff, followed by the Lupong Tagapamayapa of Barangay Peñafrancia. Sinusundan po kang Children's Organization and followed by ang Alternative Learning System kang Peñafrancia and Solo Parent of Barangay Peñafrancia, Sanggawadan of Peñafrancia, LGBTQ Peñafrancia Chapter. Ayan, next, pink na pink. Let us welcome the barangay and SK officials and personnel of Sabang, Naga City, headed by Punong Barangay Cyrus L. Caballero, and also the SK Chairman, Mark Cedric Anthony M. Bidol. Pink na pink ang Sabang, and we also have the Lupong Tagapamayapa of Sabang, Naga City. And of course, ang mga masisipag na barangay tanod. Yan, kaway-kaway po. Next po sa satuyang grandstand ang mga barangay official, SK officials, and personnel kang Barangay San Felipe na pinanginginutan ni Punong Barangay Alfonso R. Rodriguez and mga barangay kagawad. And ang satuya pong Federation President kang SK, ang City Councilor Mary Kyle Francine B. Tripulca. SK, mga SK officials kang Barangay San Felipe. Yaon man po ang Barangay Health Workers of Barangay San Felipe. Kaway-kaway! Happy Fiesta, Bicolandia! Ang Children's Organization kang San Felipe, followed by the Barangay San Felipe, Lupong Tagapamayapa. Yan, salamat po, Barangay San Felipe. Now let us welcome barangay and SK officials and personnel of San Francisco. Barangay San Francisco! Ayan, headed by Punong Barangay Efren C. Nepomuceno and the SK Chairman John B. Tomines. Yan, sumama din po ang ALS ng San Francisco, Alternative Learning System, ang ating mga Lupong Tagapamayapa. Thank you so much po sa inyo. Next po sa satuyang grandstand is the barangay official, SK official and personnel of Barangay San Isidro, headed by Punong Barangay Veronica C. Panganiban. And sinusundan niya kang mga hobenes kang San Isidro and Lupong Tagapamayapa of San Isidro. Mga health workers and ang sainda pong mga barangay tanod of San Isidro. Masunod na, Kuya Bong, ang barangay and the SK officials and personnel of Santa Cruz, headed by Punong Barangay Lorenzo D. Narvaez, and the SK chairman naman ay si Ray John C. Saniel. Barangay Santa Cruz. Yan, paabot naman po sa reviewing stand ang Barangay Senior Citizens Association kan Santa Cruz, Naga City. Yan, ang ating mga minamahal na mga senior citizens, mga SC. Next po is the barangay and SK officials and personnel of Barangay Tabuco, headed by Punong Barangay Eliza B. Carmona, SK Chairman Grant Hill Rosero. And sinusundan niya kan saindang mga health workers, mga youth of Barangay Tabuco, and other personnels. Kaway-kaway dyan, Barangay Tabuco. Followed by their Barangay Tanod of Barangay Tabuco. Last two barangays po sa 27 barangays of Naga City. Masunod na po dyan, i-welcome ta na an barangay and SK officials and personnel of Barangay Tinago, headed by Punong Barangay Estelita N. Bautista and the SK Chairman Alvin M. Claveron. Ayan. Sangguniang Kabataan of Barangay Tinago. Maray na aga. Ayan, we also have Last but not the least, let us welcome the barangay and SK officials and personnel of Barangay Triangulo, headed by Punong Barangay Alan D. Beriso. Also the SK Chairman, Jerome F. Cruz. Ayan, Barangay Triangulo, kaway-kaway! Ayan, so there you go, the 27 barangays of Naga City. Thank you so much, Bicol State College of Applied Sciences and Technology, BISCAST Band and Majorettes. Thank you, Ate Mikay and Sir Bong Villacruz of Idol. Thank you, Sir Elmer. Ladies and gentlemen, approaching the reviewing stand, the University of Nueva Caceres, UNC, Ayala Education Band and Majorettes. President Dr. Faye Lea Patria M. Lauraya, Band Director Mr. Carl Ariel S. Fausto. Uya na po an mga katuwang na organisasyones kan lokal na gobyerno kan Naga. Yaon, mga tugang, ang Lakas ng Kababaihan ng Naga. Pinamamayohan ni Direktor Socorro Felix, President. Kabali man sinda sa Best Marcher Contingent number 2. Ilo, hinang namomoton, ika samong panalmingan sa gabos na oras. Samuyang tagapagligtas, sarong inang bantayog sa kinaban. Pandemyang mainagihan, samuyang nalalampasan, huri sa saimong mahiwas na pagprotektar sa kinaban. Kami magsiselebrar asin padagos-dagos na marukyaw ngunyan, nin huli sa dakulaon pagkamoot sa gabos na tao. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Happy 30th year, Lakas ng Kababaihan ng Naga! Happy Fiesta po saindo gabos! Thank you, ma'am. Yaon na po ngunyan sa atubangan kan reviewing stand, Naga City Council for Women. Pinamamayohan ni Ma'am Marivic Vargas Balance, President, Naga City Council for Women. Masunod po ang Naga City Bantay Familia Federation. Angelita Panimdim, President, Naga City Bantay Familia Federation. Ayan po dyan, sinda Vice Mayor Nene de Asis and Konsehala Abonal. Rural Improvement Club. Honorable Cecilia V. Velus de Asis, Regional President, FEFAVCAR Federation President, Rural Improvement Club. Masunod po ang mga naka-yellow, Naga City Queen Federation. Pinamamayohan kan saindang presidente si Ma'am Rosana Merlita E. Ilagan. Kabali man sinda, partner, sa Best Marcher Contingent number 3. Kaway, kaway! Approaching the reviewing stand, Sanggawadan Federation. Pinamamayohan ni Ma'am Teresa Safe bilang presidente ninda. Kabali man sinda sa Best Marcher Contingent number 4, Sanggawadan Federation. Uya na po, Naga City Solo Parents Federation Incorporated. Pinamamayohan ni Sir Jesse Murillo, saindang presidente, Naga City Solo Parents Federation Incorporated. Ini ang solo na kadakul. Ano? Solo, pero kadakul. Oh, ay pa. Dakul ining mga daraga. Saka soltero. Oh, daraga soltero. Kadakul pala ng solo parent sa Naga. Ayan. Kaway-kaway. Ayan. Nagkulay rosas ang Plaza Quezon. Iyan, partner, nahihiling na, partner, na kulay rosas. Gabos yan, partner, solo parent. Salamat po sa pagpartisipar kang Naga City Solo Parent Federation Incorporated. Pirang gatos man daw ining solo parent sa Naga? Dakul. Oo. Kung nadadakulan ka na, partner, duman sa Naga City Solo Parents Federation Incorporated, uyan ba? Ini ribo, ni ribo. Masunod, Pantawid Pamilya Pilipino Program for Peace Naga City. Sinda, partner, pinamamayuhan o kabali sinda sa Best Marcher Contingent number 5. Yaon sa pagpartisipar ngunyan si Ma'am Sheena C. Tadao, Social Welfare Officer 3. Mary Rose Alamo, Citylink Action Team Leader. Diana Rose C. Jeremias, Citylink Alternate. Eli Dondon Quiros Jr., Citylink. Bianca Camille Arminal, Citylink. Maria Teresa Jennifer Vitog, Citylink. Teresa G. Fabay, Citylink. Maria Cristina Chua, Municipal Roving Bookkeeper. Michelle R. Teves, Social Welfare Assistant. Ryan Legson, Social Welfare Assistant. Kaya mga tugang ang Pantawid Pamilya Pilipino Program for Peace Naga City. Yaon na po ang Barangay Bagumbayan Norte for Peace. Partner, ining 4Ps na ni, basado sa pinakahuring estimate ni City Administrator Elmer Baldemoro, 5,000. Ayan. So, mga sarong oras po yan, maagi digdi. Oo. Sa atubangan kan Plaza Quezon. Nasa Barangay Bagumbayan Sur pa lang kita, partner. So, kung 27 barangay, may 25 pa. Ho, ho! Kadami pa, ha? Ang puruda kani, partner, 4Ps, Panganiban. Yaon na po dyan ang 4Ps, Barangay Balatas. Ayan, kaway-kaway. Ngiti sa mga city officials. Yan ako sa stage. Sinusundan, partner, kang 4Ps, hali sa Barangay Calauag. Ayan. Ang active na, partner, na mag-participate, itong nagkukurahaw, nagkakaway-kaway, may dagdag na premyo. Garo iyo, garo iyo, ha? Oh, garo ang, garo ang, yan. Itong buhay na buhay pa, maski yugto na. Oh, yan, garo ang manggagana, Calauag. Yan. Ayan. Ang kolor pati nila, kolor violet. Oo. Ay! Yan. Yan, nabuhay pati, partner, ang ano, ang banda. Banda kang, ano, UNC. Oo. Garo Calauag talaga manggagana, ta live na live, ano? Yan. Yan, pati si Kap. Yan. Yan po ang Barangay Calauag. Hilingon ta, partner, kung ang kasunodan ninda malalampasan ang saindang energy. Yan. Ay. Uya na! 4Ps, Cararayan, Naga City! Yan, garo second place na ni partner, na nagkukuraw, harayo pa. Pantawid Pamilya Pilipino Program, Barangay Cararayan. Ayan, mag-ingay, kaway-kaway! Yan. Cararayan. Sa 5,000, nagkagiba sana, partner, nasa 150 pa lang. 150 pa lang. 150 pa lang. Half step pa yan. Half step. 300 pa lang naagi digdi sa reviewing stand out of 5,000. Oo. Tapos ang laklang nila, half step pa lang. Half step yan. Iyan, partner, ta pignanamnam ninda ta duwang taon mayo ning civic parade. Kaya dapat dai magsibot. Oh. O, yan na. Kung second place na ang Cararayan, hilingon ta para masunod. Baka ini mag-champion. Baka ini mag-champion itong energetic, nagkukurahaw. Yan. 4Ps, Barangay Carolina. Yan, gabos pong naka-yellow, Carolina. Yan, 4Ps, Barangay Carolina, Naga City. Dai lamang naririsan pagal. Kaway, kaway! Buhay na buhay ang partner. Makurahaw pa yan. Oh! Sabi na. Ang iba nga dyan, partner, nagbabayli pa. Ay, baka may magbayli pa dyan. Oo. Pero kadaklan kayo nagbabayli, partner, nasa hurihan na. Alam ka, kung naman ang puro harayo pa. Yes, we have the UNC band in the house. Partner, ano ang masunod? Uya na, Barangay Concepcion Grande, 4Ps. Sorry, Barangay Concepcion Pequeña. Ito kaya nainot, nagkurahaw Grande. Sorry. May nagkurahaw, kaya pala di nag-aagi, ah. Barangay Concepcion Pequeña. Ay, mas mariwo kini. Kaya pala na nagigirong. Itong nainot kaya nagsabi. Sabi kaya nainot. Sa bagay, ang 4Ps by, ang P, Pequeña. Ayan. Kaway-kaway, mga taga Concepcion Pequeña. Ngitian ng mga city officials at mga judges. An masunod, 4Ps kan Barangay Dayangdang. Uya na po an 4Ps kan Barangay Del Rosario. Check. 4Ps Barangay Del Rosario. Ayan, kaway-kaway. Dai pa yan, partner Pagal. Kaway-kaway. Sarong beses lang po maagi sa reviewing stand, kaya ngiti-ngiti. Ayan na po, approaching the reviewing stand an 4Ps kan Barangay Mabolo. Mabolo. Letter M pa lang kita, partner. Mabolo. Mabolo. Yan. Good morning sa mga taga-Barangay Mabolo. Sinusundan niyan kang 4Ps hali sa Barangay Pacol. Yan naman po ang 4Ps kan Barangay Panicuason. Kaway-kaway, 4Ps. 4Ps, Barangay Panicuason. Yan, dikit na lang ni ta nasa letter P na kita. Letter P. Letter P pa kita, partner. 4Ps, hali sa Barangay Peñafrancia. Masunod, Barangay Sabang, 4Ps. Kaway-kaway, mga taga Barangay Sabang, 4Ps. Masunod, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 4Ps, Barangay San Felipe. 4Ps, San Isidro. 4Ps, San Isidro. Ayan. Dapat naka-smile. Ta yaon dyan ang camera. Mahiling kamo sa camera. Naka-live kita sa Facebook and sa YouTube. Yun. Kan Naga City Government. Partner, sinusundan yan kang 4Ps, hali sa Barangay Santa Cruz. Ayan. Ay, barangay ko ni. Ah, barangay mo yan? Oh, barangay ko ni. Santa Cruz. Kaya ng Pinoy tumawid sa kaunlaran. Yan. Of course. Masunod, Barangay Tabuco, 4Ps. Ayan, magkaway, magkaway. Pag nasa reviewing stand na. Tabuco, 4Ps. Sinusundan yan kang 4Ps, hali sa Barangay Triangulo. Hey, hey, hey! Got me! Barangay Triangulo. Ayan, pwede man parabaylihan. Yun. Sige na. Third place na ni Father, nagbayle na. Pag nagkurahaw pa, pwede maging second place yan. An masunod, Naga City Bantay Kataid Bangkat Federation. Pinamamayuhan ni Ma'am Adelaida Aldicoa, ang saindang President, Naga City Bantay Kataid Bangkat Federation. Marahay na iribanan, maogmang banwaan. Bangkat. Namundag sinda, partner, kan taon 2003. Uya na po an Social Welfare Volunteers of CSWDO. Pinamamayuhan kan saindang presidente si Ma'am Estrella Hipolito, Best Marcher, Contingent number 6. Sinda ang katuwang, partner, kan City Social Welfare Development Office sa mga relief operation, sa pag-distribuir nin mga tabang sa mga barangay sa siyudad kan Naga. Ayun, kaya pala may mga ano diyo, bagas, sakong bagas. Social Welfare Volunteers kan 27 barangay kan siyudad kan Naga. Sinda mga volunteers kan CSWDO na may higos asin maasahan sa oras nin kalamidad asin pagtabang sa pagtaong serbisyo para sa kaakian, kababaehan asin mga senior citizen kan siyudad. Na sa kada angat kan buhay, yaon permi si Nuestra Señora de Peñafrancia nakaantabay sainda. Nagtataong kusog asin inspirasyon na padagos magserbi sa mga namamanwaan kan siyudad nin Naga, the Pilgrim City. Naga na! Social Welfare Volunteers of 27 barangays kan Naga City. Yaon na po sa reviewing stand, Naga City, Pag-iribang Bantay Barangay. PBB. Ang Pag-iribang Bantay Barangay, pinamamayuhan man ni Sir Edgar Mira, ang saindang presidente. An masunod, Barangay Health Workers Federation. An saindang coordinator, Magno Reyes, President Criselda Monte. Yan. Tan, taradan, taradan, tan, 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 taradan, tan, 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 tan. Mayo nang bands eh, mayo na eh. Kami na lang. Yeah. UNC Band! Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga, KSBK Naga. Pinamamayuhan kan saindang presidente, Barangay Kagawad Maria Cristina S. Mendoza. Masunod, Barangay Literacy Workers. Ang saindang presidente, si Ma'am Lina Buena. Ayan, sabayan tang tugtog para karakaskas ang lakaw. Karakaskas ang lakaw. Ayan. Nice one, UNC Band. Thank you. Yan na po ang Naga City Padyak Operators and Drivers Federation. Ay, si mga padyak nindo. Mga yung padyak, ah. Ang saindang presidente partner sa Naga City Padyak Operators and Drivers Federation, si Ma'am Maria Fe M. Laureta. Yan na po, Naga City Urban Poor Federation Incorporated. Pinamamayohan ni Sir Joselito Barbolino, President. And then, let's Ang masunod, Bicol Region Against Drug, BRAD. Ang saindang chairman, City Councilor Omar Buenafe. Okay na po ngunyan sa atubang ang reviewing stand, Organization of Barangay Electricians in Naga or OBEN. Ang saindang presidente si Efren Vivares, Organization of Barangay Electrician in Naga. Viva la Virgen Family Planning Organization of the Philippines, CamSur Chapter. Ang saindang Chapter Program Manager, si Ma'am Zeril Zamora, OIC, Chapter Program Manager. Yaon naman po ang Naga SM Healthy Lifestyle. Ang saindang presidente si Ma'am Susana A. Apolonio. Uya na, Law Enforcement Assistance for the Poor Community Service. Pinamamayuhan kan saindang President Aaron S. Dolong. Naga City Fitness Enthusiast Zumba. Ayan, Zumba-Zumba daw, Zumba daw. Ang saindang founder, trainer, Ma'am Janet G. Aquino. Sample. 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 Nice. Ang si sexy. Yeah, siyempre, talagang ano eh, exercise. Happy, happy. Sinusundan yan, partner, kang Together Zumba Lovers. Pinamamayuhan kang saindang founder, Marita Falloon, founder, Rita Diaz Narvaez. Iyan baga, yan ang mga Zumba lovers. Yan. Thank you very much. Uya na po. Philippine Eagle Ganap Guardians. PEGG, ang saindang National Chairman, Robin de la Roca. are celebrating their sixth anniversary. The Philippine Eagles ganap. Guardians. Guardians. PEGG. This coming October 1 and 2, 2022. Thank you very much. Salamat po sa University of Nueva Caceres, Ayala Education Band and Majorettes. President Doctor Faye Lea Padre M. Lauraya, Band Director Mister Carl Ariel S. Fausto. Thank you very much, UNC. Thank you. See you tomorrow. Yes, tomorrow, UNC. Huwag uubusin ang lakas. Magkikita-kita tayo bukas. Uya na! Uya na! Approaching the reviewing stand, iyo po ang Band 6 Naga College Foundation, NCF Band and Majorettes. President Doctor Mario C. Villanueva, Band Moderator Mister Venrich Hermogeno, Naga College Foundation Band and Majorettes. Approaching the reviewing stand, Naga College Foundation Concert Band. Alma mater pala ni Konsehal Lito Del Rosario. Alma mater ni. Ayan. Kaya pala nakatindog na si Konsehal, ano? Uya na po. Malaog na sa reviewing stand, Guardians Forces Brotherhood Against Crime International. Ang saindang National Coordinator, Nestor Bro Intoy Habana, National Coordinator, Guardians Forces Brotherhood Against Crime International. Thank you. Uya na po, Mount Isarog Guardians. MIGS, headed by Rolando Cruzata. Uya na po an mga kuya. The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol, Camarines Sur, Region 1. Bicol Region, Camarines Sur, Region 1, Regional Governor Eagle Kuya Roberto Bobby M. Matamorosa, Regional Vice Governor Eagle Kuya Herman Bubis, Regional Secretary Eagle Kuya Christian Anton Gomez. Eagles Clubs under the BCSR, Mount Isarog Eagles Club, President Eagle Kuya Rohenor Oji Astor, Vice President Eagle Kuya Raymond A. Pascual, Secretary Eagle Kuya Eric Ojeda. Camarines Sur Eagles Club, President Eagle Kuya John Jacob Llaguno, Vice President Eagle Kuya Boboy Macalino, Secretary Eagle Kuya Orencio Renz Chavez. Habagat Camarines Sur Eagles Club, President Eagle Kuya Herman Bobis, Vice President Eagle Kuya Renato Renigianan, Secretary Eagle Kuya Louis Navelgas. Sambisig de Camarines Eagles Club, President Eagle Kuya Armen Gafara, Vice President Eagle Kuya Michael Angelo Aguila, Secretary Eagle Kuya Hernani B. Soron. Mount Isarog Spear Eagles Club, President Eagle Kuya Eric Magtaka, Vice President Eagle Kuya Jesse Briones, Secretary Eagle Kuya George Cabangon. Bicol Peninsula Finest Eagles Club, President Eagle Kuya Rodel Pornilosa, Vice President Eagle Kuya Gabriel Pacuan, Secretary Eagle Kuya Jomael Armenta. Metro Partido Peninsular Eagles Club, President Eagle Kuya Sevedio Malate, Vice President Eagle Kuya Jeffrey Buera, Secretary Eagle Kuya Andrew Tenorio. Metro Partido Eagles Club, President Eagle Kuya Juan B. Fruel Jr., Vice President Eagle Kuya Percival Ebron, Secretary Eagle Kuya Christian Joseph Puerta. Matalas Gilas Eagles Club, soon to be chartered, President Eagle Applicant Carlo Estrada, Vice President Eagle Applicant Romel Guevara, Secretary Eagle Applicant John Mark Ebron. Mount Isarog Spartan Eagles Club, soon to be chartered, President Eagle Applicant Jose Blas A. Henson Jr., Vice President Eagle Applicant Chester Mastino, Secretary Eagle Applicant Marvin Hodaya. Sagisag Uragon de Camarines Sur Eagles Club o de Camarines Eagles Club, soon to be chartered, President Eagle Applicant Richard Witt Alvarez, Vice President Eagle Applicant Mark Lindon Escobar, Secretary Eagle Applicant Gilbert Hernandez. Mount Isarog Lady Eagles Club, soon to be chartered, President Lady Eagle Applicant Christy L. Alvarez, Vice President Lady Eagle Applicant Gina B. Bubis, Secretary Lady Eagle Applicant Lorna T. Ellis. Mabuhay ang Agila! Uya na, United Architects of the Philippines, Camarines Chapter. Architect Augusto D. Bolo Jr., Chapter President. UAP Camarines Chapter, Regional District Area B5. UAP Graduate Auxiliary, Camarines Chapter. Headed by Rosel Samantha Julia Rania, President. UAP Student Auxiliary, Viscas Chapter. President Angeline O. Kagimbal. UAP Student Auxiliary, UNC Chapter. President Marisa Hinoba. Kadakul ang gusto maging architect, ano? Yang satuya bagang member kang Board of Judges, si Architect Priela. Uya naman po, United Architects of the Philippines, Iriga Rinconada Chapter. Headed by Architect Peña Francia Asis Ngo, President. Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines, Incorporated, CamSur. President Engineer Roderick Rodriguez. Uya naman po ang Naga City Belly Good for Health. Program Manager, Doctor Joframil V. Paz. Maria Luisa C. Patanao, HL Coordinator. BHW Healthy Lifestyle Advocates. Philippine Institute of Civil Engineers. Bicol State College of Applied Science and Technology. Trades and Technology Supreme Student Organization, TTSSO BISCAST, President Brian Mendaro. Institute of Computer Engineers, Naga College Foundation Chapter. Arlene L. Francisco, President. Philippine Institute of Civil Engineers, Naga College Foundation Chapter. Headed by Mitch Lustre, President. Geodetic Engineers of the Philippines, Naga College Foundation Chapter. Aubrey Napili, President. El Verde Youth for Climate Action, NCF Chapter. Diana Joy Sinuba, President. O, yan na po. Naglalakaw an Caceres Runners Club. Headed by Joel Jimenez, President. Dalagan, dalagan. Runners Club. Yan. Yun! Yan, baka. O, yan na po, ang Naga City Junior Jaycees, JJC Naga. Kim Criezia Angeles, President. JCI Nagueña. Ruth Nang, President. JCI Naga Incorporated. Renan Joseph Ortua Jr., President. Approaching the reviewing stand, the Real Estate Brokers Association of the Philippines. Headed by Cecil M. Rivera, President. Naga City and CamSur Chapter. Sinusundan niyan kan Brigade 2R5 Naga City Chapter. Wenceslao Bermudo Paladin, President. Brigade 2 Sorority R5 Naga City Chapter. Headed by Lorena Paredes Bimida, President. O, yan na po ang Federation of Active Forces Multipliers in Naga City. Headed by Alberto Darilay, President. React Isaro Group. Kamagong Emergency Assistance and Communication Team. KIAC 2022. Pakias po. Ano yan? Mahiling sa inyong ano to, Community Anti-Crime Group, CACG, Naga City Chapter. Special Task Force Group Incorporated, Naga City Chapter. Progress through Unity. Brigade 2 Guardians Response Team. Kabalikat Civicom Pili Chapter. KB 103, District 3, Pili Chapter. Yan na po ang KB 283, Naga City Chapter. Rapid. Rescue Assistance, Peacekeeping, Intelligence, Detail, Rapid, Naga City Regiment. Kaakibat Civic Communicators International Incorporated, We Unite, We Strike, We Serve. Kaakibat 226 Naga, City President Chapter. Hil Oho. O, yan na po ang Guardians. Guardian. Guardians Republican International Incorporated. GR2 Naga Executive Council, GR2 Albay Chapter, GR2 Sorsogon Chapter, GR2 Camarines North Chapter, GR2 Camarines Sur Chapter, SRMG Janet Karingal, GR2 Naga City President, CNF Joseph Erap Rapirap, Provincial President, CNF Pedro Oya, Regional President, CGMF Rolando Rolly Bernardo, International National President. The Guardians, yesterday, today, and forever. Madali na pong matapos ang kabanga kan parada. Dikit na sana. Castillo, Cabusao Chapter. Salamat sa pag-partisipar sa satuyang civic parade. Guardians, Calabanga Chapter. Ragay, Camarines Sur. Ragay. Guardians Republican International Incorporated. Uy, hararayo ni partner. Ayan, iyo. Guardians Camarines Norte Chapter. Chapter. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong, ano bang pag-participate sa Tagalog? Paglahok. Paglahok. At pakikiisa. Maraming salamat. Sa inyong At mabuhay kayo. Sa inyong paglakbay patungo ng Naga City. Baonin niyo ang aming panalangin. Akala ko siopaw, toasted siopaw. Okay na, partner! Ini kita sa Alpha Kappa Rho International Humanitarian Service Fraternity and Sorority Metro Naga Sceptron Council. Randy Dulay, Chairman. Pamboy Regalado, Vice Chairman. 49th Anniversary Panganiban Chapter. Ilang-ilang kay Mito Chapter. Alpacaparo, Padian Chapter, Naga City. Philippine Deuterium Project, the fuel of the future, Bicol, Camarines Sur Team. Violeta Tan, Provincial Coordinator. Camaligan Chapter, free membership. Nabasa ko lang. Bicol Airsoft Infantry Corps Basic. Delfin V. Aguilar, President. Mandirigma Battleground. Epsilon Sigma Beta. Eagle Society of Bicolandia, Dennis Tarusanan. Partido Council. Yan na po yan, ang mga katuwang na mga organisasyones kan lokal na gobyerno kan Naga. Salamat po kan saindong pagpartisipar sa Civic Parade ngunyan na pagkaaga. Thank you very much, Naga College Foundation Band and Majorettes. Dr. Mario C. Villanueva, President, Band Moderator, Mr. Venritz Hermogeno. Thank you, Naga College Foundation Band and Majorettes. Para po sa kaaraman kan mga nagdadalan, nasa kabangaan pa lang po kita kan parada. Si mga napapaha po dyan, mag-inom kamo nin tubig, ta kabangaan pa lang kita. Si mga dai pa nagpapangudto, Magpangudto na. Magpangudto na. Ta mayo kami papangudto saindo. Si mga aki po, bantayan po ang saindong ina. Pwede pong magdyan sa mga restaurant, sabihin nindo, "Fiesta man, libre." Yan po ang SCR Band with CBSUA Pasacao Majorettes. Head, Attorney Pompeo Realuyo. Band Director, Mr. Edgar Esplana. po sa reviewing stand, the FCR Foundation Band with CBSUA Pasacao Majorettes headed by Attorney Pompeo Realuyo, and the band director is Mr. Edgar P. Esplana. Yaon na po kita sa mga katuwang na hovenes. I-welcome ta na po ang Federasyon ng Sangguniang Kabataan of Naga City, headed by Honorable Mary Kyle Francine B. Tripulca, President. Yaon man po ang Sararong Kahobenan para sa Kauswagan o SKK, headed by Anthony Volante, President. Ang Sararong Kahobenan para sa Kauswagan o SKK Naga, sa inisyatibo kan Pioneer Batch kan SK Federation 1993 to 1996 kan siyudad nin Naga, namundag an SKK kan taon 1996 sa inspirasyon kan battle cry na "Kun bako kita, siisay? Kun bako ngunyan, nuarin?" ni dating Alkalde Secretary Jesse M. Robredo. Mga tugang, an mga opisyales kan SKK Naga kan 27 barangay kan satuyang syudad. SKK Naga, poon kaidto, sagkod ngunyan, danay an iribanan. Mabuhay an SKK, mabuhay an mga hobenes sa syudad nin Naga. Naga na! Yan, masunod man po dyan ang Naga City Scholars Guild. Pinangungunahan kan saindang president na si Bridget Kyle Bernal. Scholars, kaway-kaway! Ayan, ang dami pala mag-list ng mga scholars ng Naga City. Mga scholar, Viva la Virgen! Yaon man po ang Barkada Kontra Droga o BKD sa pangengenot kan saindang Federation President, Eric Siason. Hugs, not drugs. O, di ba? May mga, Okay. May mga Hugs, not drugs. Get high on life, not on drugs. Yan po ang Barkada Kontra Droga o BKD, sa pangengenot ni Federation President Eric Siazon. And masunod naman po ang Naga City Teen Peer Facilitators. Pinangungunahan kan saindang president na si John Ray Dunes. Sanggawadan Youth Federation, sa pangengenot kan saindang presidente na si Rihanna Zumain Villadulid. Best Marcher Contingent number 8. Harani naman po sa review stand ang Naga City 4-H Club Balatas Chapter. Pinanginginotan kan saindang president na si Meriel May P. Repor. Approaching the grandstand, CBSUA Supreme Student Council, Pili Campus, headed by President Abigail T. Temporal. Yaon man po. Society of Agricultural Land and Biosystems Engineering student of CBSUA. College Agriculture and Natural Resources. Yan. Agricultural Extension Society, CBSUA. Yes, and meron din Agricultural Technology Society. CBSUA Pili Council of Economic Student. Tau Omega Mu, Omega Chapter. League of Future Mathematics Teachers. Ayan, nandyan din ang retorika. Tama? Ayun. Samahan ng mga tagapagtaguyod ng wikang Pilipino, CBSUA. Yaon man po ang Sarung Banggi Organization, CBSUA Chapter, headed by Jericho Buendia, President. Masunod na po ang Tau Gamma Phi Camarines Sur Provincial Council, headed by Police Lieutenant Colonel Errol T. Garchitorena Jr., Governor General. Metro Naga Council, Host Council Chairman Triskelion Giovanni Jr. V. Almonte. Orgulyo kan Goa Municipal Council, headed by Chairman John Laster Galan. Calabanga Municipal Council, Chairman Kurt Richard Paciano Salao. Bombon Municipal Council, headed by Chairman Mark Bermilio. Magarao United Triskelion Municipal Council, headed by Chairman Floro Parma. Pili Municipal Council, headed by Chairman John Smith Jacobe Lamot. Pasacao Municipal Council, headed by Chairman Dieter John Sabado. Sipocot Municipal Council, headed by Chairman Boboy Mangarin Malapo. Tinambac Himuragat Municipal Council, headed by Chairman Billy Zamudio Perit. Triskelion Buhi Municipal Council, Chairman Jason Arcilla Daquera. Cabusao Municipal Council, headed by Chairman Noriel Orea. Lupi Municipal Council, headed by Chairman Francisco Laviña Jr. Triskelion de Caramoan Council, headed by Chairman Ruel Purisima. Unified Triskelion of San Fernando, headed by Chairman Nestor Ragay III. Ragay Municipal Council, headed by Chairman Sandy Maxkit III V. Latunio. Triskelion Council of Bato, headed by Chairman Dancho Orbita. Del Gallego Municipal Council, headed by Chairman Raymar Mercado. Pamplona Municipal Council, headed by Chairman Reggie Dimaculangan. Ocampo Municipal Council, headed by Chairman Jerome D.L. Frondozo. Triskelion Council of Minalabac, headed by Chairman Lawrence Penales. Baao Municipal Council, headed by Chairman Franco Beldad. Bula Municipal Council, headed by Chairman Ryan J. Arejola. Nabua Municipal Council, headed by Chairman Tope Roman Beron. Libmanan Municipal Council, headed by Chairman Rojimar Favor. And Iriga City Council, headed by Chairman Fad Rogelio Sarion. And Partido Council, headed by Jerry Casiles. Tau Gamma Phi, Tau Gamma Sigma, Triskelion. Grand Fraternity Council, Grand Fraternity and Sorority Council, Ocampo Municipal Council. Yan po ang pagkadakul-dakul na miyembro kan Tau Gamma Phi. Hali po sa man iba-ibang munisipyo kan Camarines Sur. Yan. Ngalay na si Sir Errol. Proud na proud si Sir Errol. Tau Gamma Phi, Camarines Sur Provincial Council, headed by Police Lieutenant Colonel Errol T. Garchitorena, Governor General. Yaon man po ang International Order of DeMolay Bicol Chapter, headed by Brian S. Ragrario, Master Councilor. Announcing the arrival of Job's Daughter International Bethel, number 31, Naga City, Grand Bethel Honored Queen Frances Therese B. Rey. Honored Queen Francesca Marie Romano. Ako na. Followed by the Naga City Youth Development Office, headed by Mr. Dada De La Rosa and Company. Maray na udto. Thank you, Mr. Dada De La Rosa. Hilingan kita, Chan. Followed by the Sararo Kita Youth Manta Organization, headed by Albert V. Gabiling, Founder, President, Barangay Triangulo, Naga City. The Camarines Sur Youth Peace Movement. Yaon man po ang Order of Gryphon and Civic Organization Chapter Beta Epsilon, headed by Neptali D. Clasio Jr., Executive Council Chairman. We also have Gryphon Fire Volunteer and Rescue Naga City Chapter, headed by Manuel Amasa the Second. Gryphon Fire Volunteer and Rescue Unit, headed by the Magarao Chapter. Gryphon Fire Volunteer and Rescue Bagumbayan Sur, headed by Jason M. Padaya, Ground Commander. Also, Gryphon Fire Volunteer and Rescue Cararayan, headed by Lawrence Alfred D. Reyes, Ground Commander. Gryphon Fire Volunteer Rescue Pacol, headed by John Mark Albao, Ground Commander. And Gryphon Fire Volunteer Rescue Naga Main, headed by Pati Masea, Ground Commander. Gryphon Fire Volunteer Rescue San Felipe, headed by Danica Vibal, Ground Commander, and Isarog Volunteer Environment Emergency Response Service, Panicuason, Naga City, headed by Christine Joy Capus, President. We also have Isarog Volunteer Environment Emergency Response Service, Panicuason, Naga City. Santo Niño Youth Organization, Barangay Abella, headed by Shinri G. Relocano, President. We also have youth organization from Jacob and Balconville Youth Organization, Barangay Balatas, Naga City, led by Christina Polvorosa. We have also Jacob Putol and Mabolo Youth Organization. Zone 6 Youth Organization, Mabolo Youth Organization, Comradeship Youth Organization, Barangay Mabolo, Pagdaykon Jovenes Organization, Barangay Mabolo, Abrigo Youth Organization, Barangay Pacol, Barangay Pacol Youth Movement, Youth on Fire, Barangay Pacol, Pacol Peer Teen Council. Yaon man an Sitio Tiripon Youth Organization, San Felipe Youth Organization. Cho Almeda Youth Organization. Rotaract Club of Naga, headed by Eleanor P. De la Vega, Service Empowered President. An Cofradia Youth Organization o Barangay San Felipe and Parkview City Youth Organization, Barangay San Felipe. Ha? Yaon man po ang Rotaract Club of Naga, headed by Eleanor P. De la Vega. Rotaract Club of Universidad de Santa Isabel, headed by Maria Suzanne Iris Segara, President. Yaon man an Rotaract Club of Ateneo de Naga University, headed by Adrian D.V. Bitara, Service Empowered President. Contingent number 9 for Best Marcher category. Next group is the Lambda Sigma Phi, Lightning Scorpion of the Philippines Fraternity Sorority Youth, headed by Jaime Teming, Grand Scorpion, and Rodel Balcueva, Auxiliary Grand Scorpion, Jesus Salvador Paa, Jess Paa, overall founder. And Felizardo Asis Jr., founding father. Yaon man po dyan ang Sigma Lambda Phi, Pili Capital Unified Council, Sigma Lambda Phi Fraternity and Sorority with Naga Alumni Council, Sigma Lambda Phi Contra Fraternity International 1933, and Alpha Omega Fraternity 1967. Yaon man po ang Naga City Alumni Council. Yaon na ang Sigma Lambda Phi Uno, Delta Phi Chapter, Chi Chapter, Pili Capital College, Delta Phi, Lambdans, Sigma Lambda Phi Confraternity 933, Phi Lambda Chapter. Phi Lambda Chapter from Barangay Canaman, Baras, Canaman, Naga City. Sigma Lambda Phi International. Sigma Lambda Phi Peñafrancia 2022 from Family Yuga Humanitarian, Lambda Gamma Phi, Alpha Omega and Alpha Beta Omega Fraternity and Sorority. We also have Alpha Kappa Rho, CamSur Provincial Council, Alpha Kappa Rho Metro Naga Council, Alpha Kappa Rho Sceptron de San Gabriel Archangel Chapter, Pamplona Council, Rowan's Alpha Rho Sigma 1965, Lambda Gamma Phi, Alpha Rho Sigma Del Rosario Chapter, Triangulo United Fraternity and Organization. Liwat, partner Roy, sa satuyang mga kabali sa marching, Best Marcher Competition, ang criteria for judging is portrayal of the theme, 60%, while discipline and orderliness, 40%, a total of 100%. First place will receive 5,000 pesos, second place, 4,000 pesos, and third place, 2,000 pesos. Liwat, ang satuya po mga Board of Judges, Miss Nidia Sol, Architect GP Priela, ang satuyang Chairman of the Board, Reverend Father Arnold Bulima. Alpha Kappa Rho Villa Fulgentes Chapter Metro Naga Council. Alpha Kappa Rho Lerma Chapter. Alpha Kappa Rho Maharlika. Alpha Kappa Rho Red Dragon Troops. Alpha Kappa Rho Red Dwarf. ACRO Motor Pool Chapter. Loyalty, unity, and pride. Alive we shall keep the burning fire as an ACRO. So, Partner Roy, kadakul po kitang mga Alpha Kappa Rho chapter na nagbali ngunyan na Civic Parade and Float Competition 2022. Para duduman na, ano na, dai pagsuruhayan. Pag-compress na sinda. Tanganing madali, tanganing madali. Alpha Kappa Rho Ocampo Council, Calabanga Council. We also have Marlboro. Marlboro. Marlboro Chapter. Alpha Kappa Rho Delta Tau Chapter. Pasalamatan mi po ang samuyang partners, our media partners, ang GNN TV 48 Naga, GMA 7 at Energy FM 106.3, ang Bossing FM, DBS, DWLB, Bombo Radyo, OKFM, Radyo Natin Naga, DWNX FM, DWRN, Idol FM, Radyo Pilipinas, Brigada asin Philippine Information Agency, mabalos po sa saindong suporta. Siring man an City Events Protocol Public Information Office, headed by Mr. Allen Riondanga. Station manager. Alpha Kappa Rho Del Rosario Chapter. Skeptron, Delta Omicron Gugun Community Chapter. Skeptron, Partido Council 2022. Alpha Kappa Rho Binalay Chapter. Alpha Kappa Rho Tinambac Skeptron Council. Alpha Rho Sigma. Cuadro de Alas of the Philippines, Bicol Chapter. Cuadro de Alas, Grijalbo Chapter. We also have the Naga City LGBTQIA+ Federation from Abella, Sabang, Igualdad, Mabolo, Tabuco, Peñafrancia, Del Rosario, and Cararayan. Barkadahan ng Bicol BNB LBTQ+ A Organization, Camarines Sur Chapter, headed by Ariel Francisco Albao, founder, Raymond Reyes, head administrator. Camarines Norte Chapter, headed by Jason Factor, head administrator. Followed by the Otaku League Naga, headed by Jemarie C. Lagos and Ben Gomez. Otaku League of Naga. Otaku. 안녕하세요. 무시무시. Ini ang mga inaapod ta, partner, na mga cosplayers. Viva la Virgen! Ang ika-70 ta pong partisipante para sa Alpha Phi Omega or APO, Leadership, Friendship, and Service. Alpha Phi Omega headed by Jerome Bical, President. Best Marcher Contingent number 10. Last contingent para sa katuwang na mga hobenes, mabalos, Alpha Phi Omega. Triangulo United Fraternities and Organization, Barangay Triangulo, Naga City. Diyos mabalos po sa satuyang banda ngunyan, ang FCR Band with CBSUA Pasacao Majorettes, headed by Attorney Pompeo Realuyo, Band Director, Mr. Edgar P. Esplana. Next, part 2 of our civic parade, float competition is float contingent. Approaching the Kinastilyohan is the AFP 9th Infantry Division Marching Band. 9th Infantry Division Commander, Major General Alex Luna. Band Leader, Sergeant Sherwin Competente. Para man po sa satuyang mga float participants, uya po ang satuyang guidelines. Ladies and gentlemen, AFP 9th Infantry Division Marching Band, headed by Major General Alex Luna, 9th Infantry Division Commander. Band Leader, Sergeant Sherwin Competente. Mabalos po. Para po sa mga kabali sa float competition 2022, participating float, either competing or non-competing, must conform with the following. Structural dimensions. Allowable maximum height is only 12 feet to allow sufficient clearance for mobility. Width limit of 9 feet and length limit of 20 feet. Participating float with commercial value must be an official sponsor of the 2022 Peñafrancia festivity. The sponsor is allowed to display their company's name and logo at both sides and at the back of the float track. This year's competition is Paghawas sa mga Angat, Kaiba an Inang Mapinadangat. The entries for the float competition must be an official sponsor of the 22 Peñafrancia festivities and must conform to the following rules. Of course, they should have the theme, paghawas sa mga angat kaiba an inang mapinadangat, aesthetical composition, concept, and composition of the entry must adhere to the principles of creative aesthetics, balance, harmony, rhythm, and proportion, structural soundness, integrity of the entry's structural framework must be observed, and safety of the participants and audience must be ensured. Number 4, use of environmental friendly and economical materials. The use of environmental friendly, recycled, reused, and economical materials are preferred and highly encouraged. Criteria for judging: composition and creativity, 40%. Relevance to the theme, 30%. Educational or pedagogical value, 30%. A total of 100%. For the awards, only the first, second, and third placers shall be given the corresponding awards. Decision of the Board of Judges is final and irrevocable. Our first competing contingent is the Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala. Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala. With over 5,000 Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala branches and authorized agents nationwide, hindi natin maitatanggi na ito ang leading money remittance service center sa bansa. At talaga namang tinatangkilik ito ng mga Pinoy dahil sa accessibility, reliability, and reasonable fees nito. Ito na din ngayon ang sumasabay sa digital world in response sa mga changes sa business at consumer behavior na dala ng COVID-19 pandemic. Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala proudly introduces Palawan Pay, ang mobile wallet app na designed para i-accommodate ang customers' need para sa faster remittance and payment transaction despite the country's wide lockdowns. Ang ating mga inobasyon at ating mga malalim na debosyon sa Divino Rostro at sa Inang Peñafrancia ay siyang mas nagpapabilis ng ating pagbangon. Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala. Next contingent is Mesa Restaurant and Ilaw Ilaw. Nakikisumaro an Mesa Restaurant asin an Ilaw Ilaw sa selebrasyon kan dakulang kapyestahan kan satong ina asin patrona, Nuestra Señora de Peñafrancia. Sa laog kan duwang taon, hinampang ta an hamon kan pandemya asin ngunyan, igaani ta na an resulta kan satong pagtatrabangan asin daing naghuhuraw na pagsarig sa satong mahal na ina. An Mesa Restaurant asin Ihaw Ihaw kababaihan nakakaibahan kan mga Bicolano sa pagbuhat sa paagi kan pagserbi nin mga kakanon na nagpapabaskog kan lawas asin man nagpapakosog kan satong mga salud. Makukua an Mesa Restaurant asin man Ihaw Ihaw sa SM City Naga. Ah, Llaollao Llaollao, sorry. Next contingent is Verwan Rev Ionic CMD. Verwan Rev Unique, Ionic CMD. Ang papalapit na float ay kilala sa programa nitong sumasahimpapawid sa iba't ibang istasyon ng radyo sa buong Pilipinas. Ang 3 O'Clock Habit ng Bayan tungo sa kalusugan, tubig at mga mineral ni Water Doc. Gamit ang kanilang konsepto na sangkap ang purified drinking water at ionic concentrated mineral drops ng Verwan Rev Enterprises. Sadyang napakahalaga ng tubig sa pagdala ng mga sustansya at paglinis ng iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ang tubig din ang gamit ni Inang Peñafrancia sa kanyang fluvial procession. Dumaan ang panahon ng pandemya, naging tagline ng Team Ionic ang "Don't panic, there's Ionic." At ngayon, sa unang pagkakataon at bilang pasasalamat sa ating Inang Peñafrancia, ay puno ng kasayahan silang nakikiisa at sumali sa pagdiriwang na ito. Ang main office ng Ionic Mineral Drops ay matatagpuan sa mismo sa Pilgrim City of Naga. Ito ay nasa third floor, RL Building, Panganiban Drive, Lerma, Naga City. Tubig at mga mineral, sagot sa kalusugan. Mabalos, an masunod po, iyo an Camellia Homes. Happy Camellia Day! Camellia has been in the industry for 45 years now. As the leading community developer in the Philippines, Camellia has remained committed in providing the Filipinos as well as the Bicolanos their dream home and communities. We are currently present in four areas in Bicol, namely Naga, Pili, Legazpi, and Sorsogon City. As Bicolanos, we are witnesses of how Our Lady of Peñafrancia has helped us in our daily lives and even during the hardest times. She is a symbol of hope to us and reminds us that God is always by our side. And because of that, we learn to be resilient. In return, we give her honor by devoting ourselves to her greatness and divinity. And as a way of remembering Ina, we always have something that represents her. And we even have her image at our homes. Camellia is one with every Bicolanos on being devotees of Ina because she is an essential foundation in making our houses truly a home. Just like how Ina inspires us for the longest time, Camellia is always inspired to build homes and communities that will last a lifetime. Viva la Virgen! Thank you. Ang masunod po, iyo ang Phil Global Immigration Services Corporation. Sige, B. Take it away. Gaya ng pagmamahal at pagtulong ni Ina sa pag-ahon sa atin sa pandemya at iba pang hamon, ang Phil Global Immigration Services Corporation ay tunay na kaagapay ng mga Pilipinong nangangarap makapag-abroad at makaangat sa buhay para sa kanilang pamilya. Ang Phil Global is the only ISO certified na immigration company sa Pilipinas, kaya ang serbisyo ay sigurado. Marami na ang mga Pilipinong natulungan ng Phil Global. Sana sunod na tayong mga Bicolano. We are inviting all of you to join Phil Global International Visa Expo tomorrow, September 16, 2022, at the Avenue Plaza Hotel. Phil Global will offer you fly now, pay later, scholarships, financial assistance, discounts na exclusive only sa mga mahal nating Bicolano. Make that life-changing choice with Phil Global Immigration Services Corporation. Viva la Virgen! Thank you. Next is float number 6, Mega Sardines. Mega Global, Mega Sardines. Since the pandemic started, Mega Sardines have been launching initiatives that tends to help Filipinos in this time of crisis. They have ensured the safety of their employees as they believe that their security should always comes first. Moreover, Mega Global held donation drives, with the company providing droves of canned goods and PPEs to various LGUs, hospitals, NGOs, and private organizations. They have run their Mega Malasakit Kitchen during the first few months of the pandemic. Once again, Mega Sardines and Mega Tuna joins all devotees of Ina all over the world in celebrating the Feast of Ina, our true model of malasakit. Next is float number 7, Hotel Sogo. With the prolonged Luzon-wide lockdown last 2020, Hotel Sogo realized even more the importance of their core value, pagmamalasakit. Even though a lot of businesses have closed, Hotel Sogo is one of the first hotels who offered their facilities to different cities to be the home of the medical frontliners and LGU quarantine marshals. Hotel Sogo, the largest hotel chain in the Philippines, has provided over 850 hotel room accommodations with a value of 80 million pesos for the frontline medical workers from 11 hospitals in different key cities in the country. Aside from offering their hotels as a home for the frontliners, Hotel Sogo has been doing number of charitable activities through its Sogo Cares program for more than a decade. Truly, Hotel Sogo lives up to its "so clean, so good, and so safe" state, maintaining the extraordinary cleanliness providing suitable accommodation to all frontliners, giving more job opportunities to our nation. Hotel Sogo joins the entire Bicolandia in celebrating the feast of and in rising above the challenges with Our Lady of Peñafrancia, siempre la Reina de nuestra región. Thank you, Mike. Mabalos, Hotel Sogo, float number 7. Next float is float number 8, Sutherland. Float number 8 is Sutherland, headed by Saite Dino Uradnik and Bernice Villaran, HRVR, and Ron Hesita, HR Director. Thank you. Float number 8. Contingent number 10 is a non-competing contingent, Motor Trade. Motor Trade, hanap nyo ba ang mga branded na motorsiklo? Sa Motor Trade, motorsiklo, siguradong alaga ka dito. Ang masunod satuya sa non-competing, iyo ang Nobentabang Group of Ateneo de Naga High School Batch 1990. Headed by Marvin Jimeno, Box Sabunal. Ang Nobentabang, mga tugang, naging aktibo sa pagtabang kan nakalihis na pandemya sa paagi kan feeding program asin iba pang mga pagtabang sa mga nangangaipo durante kan pandemya. Mga tugang, ang Nobentabang Group of Ateneo de Naga High School Batch 1990, headed by Marvin Jimeno, Box Abunal. Next non-competing float, float number 12, is Camarines Sur Multipurpose Cooperative. Thank you. Float number 12. CamSur MPC, tunay mong maaasahan. Our next float for non-competing is Alpha Phi Omega. Float number 13 is Alpha Phi Omega. Float number 14, we would like to acknowledge the Naga City Council, Alpha Kappa Rho. Our next participant is the Estrella. Estrella of Tabuco, Igualdad, Sabang, Cararayan, and Mabolo. Next float is Bicol Fashionista. Float number 16. Next float is the Modelong Bicolano, float number 17. Modelo Bicolano. Amidst the turmoil on the public health and economic degradation, Modelo Bicolano has stand its ground, remains stead and still the best modeling group in the Bicol region. Not the health restrictions nor the loss of jobs shall ever stop the modeling industry in Bicol because Modelo Bicolano has set the standards of an elite modeling group, and now it has become the pillar for the industry as it marks its 10th year anniversary. Modelo Bicolano is the longest running modeling company in the region. Modelo Bicolano started with Mama Anjo Santos, having vision of a modeling group that will supply Bicol region with professional models and make sure that Bicol will never run out of beauty queens for generations to come. The vision initiated with only two model, hence over the years, it grew and spread all over the Bicol region with branches from Naga to Iriga, Albay, and Sorsogon. Time passes by so fast that we now see our models bringing with them the skills they acquired in MB, soaring high in their respective fields and making difference, be it in medical, tourism, or business. Wherever an MB model goes, she is always noticed and will always outstand with the rest. Modelo Bicolano. Thank you, Lisel. Next float is Lakan ng Isarog Winners. Float number 18. Next float is float number 19, Miss Gay Bicolandia Winners. Miss Gay Bicolandia Winners, with Libgayon Gay Majorettes from Libmanan, Camarines Sur, headed by Chloe Serrano Calio. Miss Bicolandia 2020, the Pandemic Queens. Miss Gay Bicolandia Tourism 2020, Corazon Cornel, AKA Denise Laurel from Naga City. Miss Gay Bicolandia Festival Queen 2020, Ara Argilles alias AKA Barbie Imperial from Canaman, Camarines Sur. Miss Gay Bicolandia Cheer Ami Queen 2020, Eric Sanchez, AKA Alano from Naga City. Miss Gay Bicolandia Charity 2020, Mister Adrian Abellado from Pili, Camarines Sur, and Miss Gay Bicolandia 2020, Sofia Monique Antonio, AKA Kim Chiu from Naga City. Miss Gay 2021, Miss Gay Bicolandia 2021, Miss Gay Bicolandia 2021 First Princess, Christian Ocampina from San Fernando, Camarines Sur. Miss Gay Bicolandia 2021, Ian Yu from Daet, Camarines Norte. Congratulations. Second load. Miss Gay Bicolandia 2022 Second Princess, Kishan Garcia from Daet, Camarines Norte. Miss Gay Bicolandia 2022 First Princess, Brent Nombrado, AKA Francine Prieto, from Paracale, Camarines Norte. Miss Gay Bicolandia Cheer Ami Queen 2022, Joyce Ann Hernandez from San Vicente, Camarines Norte. Miss Gay Bicolandia 2022, Precious Love Marie Merlin from Naga City. Congrats. Cheer Ami International Executive Committee, headed by Anjo Santos, Ray Mili Flores Imperial, Executive Chairman, Arnel Alcistio, Executive Vice Chairman, Junie Saniano, Treasurer and Finance Officer, Nico Castillo Bautista, Rules and Disciplinary Head, Aga Riñon, 2022 Project Chairman, Bea Turla, 2022 Chairman Pageant. Members, Lian Maji Magas, Sofia Antonio, Ara Arguelles, Jepoy Cornel Conde, Queen Hugo, Bambi Nico Nisolada, Sherry Buenaobra, Francis Anak Victorino, Jonah Elia, and RG Abiera. Thank you very much. Ang masunod po, iyo ang float number 20, Misters of Filipinas Bicolandia winners. We have Mister of Filipinas Bicolandia 2022 Grand Winner, Mister Kenneth Estopase from Magarao, Camarines Sur. Mister of Filipinas Bicolandia 2022 Blank Space Ambassador, Mister Roy Cesar Gonzalez of Bulan, Sorsogon. Mister of Filipinas Bicolandia 2022 First Prince, Mister Juvie Biquillo of Naga City. Mister of Filipinas Bicolandia 2022 Second Prize, Mister Mark, Second Prince, sorry, Mister Mark Wilson Laresma, Nabua, Camarines Sur. Mister of Filipinas Bicolandia 2022 Third Prince, Mister Sian R. Reyes, Tinambac, Camarines Sur. Mister of Filipinas Bicolandia Organizer, thank you, Blank Space Production, LLC. Regional Director, Mister Jesse Moran. Thank you. Float number 20. Next float is float number 21, Miss Bicolandia winners. First runner-up, Mary Joy A. Darilay from Naga City. Second runner-up, Jeanette L. Reyes from Pasacao, Camarines Sur. Third runner-up, Iris I. Oresca of Naga City. Fourth runner-up, Margaret Britton of Tabaco, Albay. And Miss Bicolandia 2022, Rima Adacudem, Camarines Sur. We would like to invite the Miss Bicolandia winners here in the stage. Our Sibot-sibot po si Sir Errol Garchitorena sa pag-alalay sa mga Miss Bicolandia 2022. Our float number 22. Is presented by the Naga City Government, headed by Float number 22 is Pepsi Cola in partnership with Products Philippines Incorporated. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place. We would like to acknowledge the Rushers dancer sa Pepsi. Thank you, Miss Bicolandia Float number 21. Pepsi, hit sa sarap, hit sa ganap. We would like to acknowledge April Grace Ayoro, Pepsi Ambassadress. Thank you very much, Pepsi. Mabalos. Next float is Shell I-Serve 360 Corporation. Float number 23. Shell. Feel the difference in every drive with Shell V-Power and make every journey a plus with Shell Go Plus. Shell V-Power. Next float is float number 24, Naga City CamSur Plant Swap and Barter. We would like to acknowledge Mr. Estelito Jacob Mex Kent Hunt, Group Administrator, Mr. Jojo Chavez, President, and Vice President, also Vice President. Thank you po. Mabalos. Our next float, last float is float number 25, Coca-Cola. Coca-Cola Beverages Incorporated. Sa mga nag-iinom po ning Coca-Cola, let's support Tapon To Ipon. Basta klaro, panalo. Coca-Cola's Beverage Community Collection Program for Clear Use PET Plastic Bottles. Simula bukas, pwede nyo nang ipagpalit ang inyong mga clear plastic bottles ng Coke products. Maglalagay ang Coke ng collection bins sa Plaza 15 Martires bukas at palitan ng mga Coke products. So, sa mga nagiinom po, ribayan po ang sa inyong empty plastic ning Coke products. Coca-Cola, let's support Tapon Ko Ipon. Basta klaro, panalo. Float number 25. Ha? Yaon man po ang Beauterium Team Calabanga Bombon Float. Thank you. Mabalos po. Our part 3 sa satuya pong Civic Parade and Float Competition 2022 is the bikers. Announcing the arrival of the Naga City Bicycle Board, headed by Honorable Mayor Son Legacion, Chairman. Naga City Bike Board and the President, Mr. Boboy Hernandez. And let us also welcome the Nagana Bikers, headed by President Casper Guadalupe and Julia Ramirez, Vice President. Nagana Bikers. We'd like to acknowledge the presence of Police Sir Colonel Nelson Pacalso, our City Director, Naga City Police Office, and Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Deputy City Director for Administration, Naga City Police Office, sir. The Peñafrancia Festival 2022 is presented by Next, let us welcome the Oragon Bikers Incorporated, headed by its founder, Mario M. Ramos and Buboy Hernandez. Oragon Bikers Incorporated, Naga, Naga, Nagana. Nagana. Headed by President Joel Solina. Yeah. Yes. Oragon Bikers Pili Chapter, Jerry Agnabo, Administrator. And Oragon Bikers Canaman Chapter, Lloyds Libantino, Administrator, and Oragon Bikers Camarines Norte Chapter, Miko Borja, Administrator, and Oragon Bikers NCR Chapter, Jun Bismonte, Administrator. The Oragon Bikers Incorporated. Yan. Hello po, kaway-kaway. Yan. Dalawang kamay daw po. Next, let us welcome the UTCC, United Tabaco Cycling Community, headed by its founder, Orgel Cargilio and Roy Macasinag. And next is Umiba Bikers, headed by their president, Arnel Baduya. Umiba. Umiba. Ano, which means sumama. Sumama. In Tagalog. Umiba. And followed by Easy Riders Philippines, Joseph Morante, Jason Giriba, and we have Joel Rica Sierra and Jose B. Del Castillo, founders. Approaching in white uniform, Buena Vista Bikers Masigasig Association, headed by Ricardo Guerrero Pagtalunan and Tobias de Vera, President. And followed by Chuvixi Bikers, Melanie Solis de Sanguit, President. Sige lang. Kaya na yan. Aha. Ayun, si ano, Chubixi Bikers. Chubitsi. Yo, yan na. Chabixi. Baka pwede kitang kadikit na karakaskas, ta mainiton na. Balad na kamo dyan. Chabixi. Chabixi. Siya. Okay. Siya. Siya. Chubby and sexy. Chabexi. Next, yun na ang Ayun, may BG na tayo. Ayan, susunod naman po ang Oragon Mountain Bike Riders International, headed by its founder, Vicente Venjo Riva. And nandyan din po ang kanilang president na si Orestes Paro. Oragon Mountain Bike Riders International. Alright, next is Ironhead 94 Cycle and Multi Sports, headed by the team leader, Benji L. Rana Jr. Benamin L. Rana. Ayan, nandiyan na din po ang CBC Calabanga Bikers Club, headed by the President, Cesar Batalla. Oragon Mountain Bike International. Ayan. Ayan. So, ito yung mga Oragon Mountain Bike Riders International. Yan. O, pahiling tang Oragon. Ipahiling tang Oragon kamo. Karakaskasan ta. O, naputol na. Pag Oragon, mabilis. Pag Oragon, kaskason. Kaskason. Dali na kamo, mga riders, ta may mga nakamotor sa likod nindo. Ayan, ang sunod dyan, I think this is the last one. Sat Bikers MTB Club. Angeles de la Vin Almujel Jr., President. Kaway, kaway. Dalawang kamay. Ay, nagkaraskas na ni. Ah, kaskas na ni. Mga di gasolina na ni. Aha. Agyaw tapos sa laog lang nin 15 minutes. 15 minutes. 15 minutes lang. Mga Sige. kalapas na mga riders. Inuton ta, partner. Riders United Alliance of Bicol. President Rasta Marms. Ruab na. Iyo na ni. Iya, partner, nag-aagi sa satuya, dito sa reviewing stand, yan ang Riders United Alliance of Bicol o RUAB, sa pamamayo ni Rasta Marms, President. Susundan yan kan Bicol NMAX Oragon, pamamayo ni Fausto Abarrientos. Ala nindo magagayon, lakotseros diyan. Yun, oh. Ano na, Bicol NMAX Oragon, Albay. Headed by Fausto Abarrientos, President. Yan, partner, ang helmet, siisay na ano yan? Puppet. Si Cookie Monster. Si Cookie Monster. Hey, Cookie Monster. I want some cookies. Mga bata! Ay, sa ito. Pungpagong man. Ano to? Team Sesame Street Group of Riders. Ayan na yon. Team Sesame Street Group of Riders. Russell Medyo Pogi Atanasio, President. Medyo lang. O, yan na. Smash 115 Club Philippines Bicol Chapter. President Jason Basa. Suzuki Smash. Thank you very much, beauties of Miss Bicolandia. An masunod, Club SJR Philippines, Oragon Sector. Seth Trinidad, President. Ayan, partner, satuyang mga participants, mahiling ta na kumpleto sa saindang mga gear. Dapat po naka-helmet, kasi dai maka-helmet yan, matitikitan. Ta ang nag-inot saindo, nag-participate, mga taga-LTO. Kasunod. Masunod, Trupa Moto Club Pilipinas Mother Chapter. Adel Clemeno, President. And we have the Peace Riders Club Philippines. Headed by Ronald Bautista, Chairman. Uya na, PHDM Elites Naga. Administrator Ryan Raquisa. Para ini si mga nagduduman sa Calabanga pagbanggi, ah. Yan. Bicolanong Oragon Riders Group, Berg. Headed by John Paulo Naive. Magayon ang tanog katong motor, ano, partner? Yes, sir. Morning ki City Councilor Buddy Del Castillo, sir. Club I Yamaha Sniper MX Team, Bicol. Alan Bilista, board member. Club Riders or Capital Riders Club Incorporated. Boboy Bulayon, President. Masunod, Travel Squad Riders Club. Headed by Jaime Patriarca, President. Biyaherong Matinabang Riders Club. Ang Biyaherong Matinabang Riders Club, pinamamayuhan ni Eloisa G. Bryant. Mga lowered ni. Lowered Riders Club. Bull Riders Club Philippines. Ang Bull Riders Club Philippines, pinamamayuhan ni Sherwin Boboy Rosales. Stans Mio Philippines. Ang Stans Mio Philippines, pinamamayuhan ni Joshua Calleja, admin. Bicolano Moto Vloggers. Yan, yan. Bicolano Moto Vloggers, pinamamayuhan ni Cedric Cayabyab, admin. Bicol Fox Riders Club Incorporated. headed by Joey Peñas, Chairman. Yaon naman ang One Rider. Ang One Rider, pinamamayuhan ni Rachel D. Paanyo. Nagaginamit digdi subago si Magarao Classic Costume sa kabiyahe ni Tony and Friends. Ang biyahe ni Tony and Friends, pinamamayo ni Maximoto, admin. Uya naman ang Aloysians Riders Club. Ang Aloysians Riders Club, pinamamayuhan ni Elena V. Arilato, President. Ano ang Bicol Express Unlimited. Manila Red Wolf Club. Guardians International Squadron Strong Brotherhood Incorporated. Ang Guardians International Squadron Strong Brotherhood Incorporated, pinamamayohan ni PCGS Rogelio Owie Lavisares, Region 5 Director. Hey! Mayong helmet! Manila Red Wolf Club. Tulo ang sunod. Nagagi na. Gixxer Elite Philippines. Team Travelers Club. Bicol Suzuki Raider 150. MIMC Mio 125 Motorcycle Club. Headed by Jeffrey P. Borromeo, President. Viajeros Bicolanos Riders Incorporated. Viajeros Bicolanos Riders Incorporated, pinamamayohan ni Juner A. Pihino. Warlocks Riders Club. Ang Warlocks Riders Club, pinamamayohan ni Leo Carbonell, President. Wildcats Riders Club. Wildcats Riders Club, headed by Christian Aringo, President. Doraemon Riders Club. Doraemon Riders Club, President Junel D. Consuegra. Amigos Riders Club Incorporated. ABRG, All Beat Riders Group. All Beat Riders Group, CamSur. Headed by Christopher Arjete. 17's Culture Philippines Zone Naga. Headed by Don Michael Berzosa. Evo Riders Club of the Philippines, CamSur Chapter. Headed by Mark Anthony Borbon. The Team Diet Camarines Sur Chapter is headed by Janice Flores Zabala. Best Riders Club Philippines Incorporated. Headed by Roberto O. Rio Lope Jr. Rinconada Community Riders Advocates, RCRA, 5th District. Headed by Michael Angelo Domingo. Raider 150 All-Star Nation, headed by Thor Rosero. Yan. Provincial, ano, madala ka? Tayo lingon ta kung anong grupo na ni. Provincial Motorcycle Riders Club. Headed by Herbert R. Oliquino, President. Provincial Motorcycle Riders Club. Provincial Motorcycle Riders Club, PMRC, headed by Herbert R. Oliquino, President. Horton Riders Philippines. Horton Riders Philippines, headed by Mac Byrne S. Mendoza, President. Metro Naga Skeptron Council. Headed by Randy Dulay, Chairman, and Pamboy Regalado, Vice Chairman. Team Philippine Noble Patron Bicol, Team PNP. Police Lieutenant Colonel Ryan C. Atanacio, Founder. Team PNP Naga, Team PNP CamSur, Team PNP Rinconada, and Team PNP Albay. PTN RAMG Naga City Chapter. Headed by Efren De Los Santos, President. PTN RAMG Lopi Chapter. Headed by Riden Bibar, President. Skepton Riders Club Mother Chapter, Leo Malana. Solidarity Batangas Riders Club, headed by RD Jim Lagan. The Camarines Sur Triskelion Riders under Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Andrew Erwin Rukid, President. ARSAP pala ito, nagagi, ARSAP. Rider Safety Advocates of the Philippines. Care of PO Franklin Arandia. And then CO Nelson Astorga. Rider Safety Advocates of the Philippines, Naga City. Ang yaon ngunyan sa tuya, iyo ang Camarines Sur Triskelion Riders under Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Andrew Erwin Rukid, President. CRC Partido. Honda Click Game Changer, Philippine Naga. Headed by Russell Vargas, Admin. Honda Click Game Changer, Cam Norte. Headed by Levy Binaohan, Moderator. Honda Click Game Changer, Cam Sur. Headed by Ian Darrell Bordon, Admin. Yan ang HCGC. Mga naka-Honda Click Game Changer. Katropa Camaligan, Main. Headed by Apollo Ilo, Founder. Katropa Motor Express Riders Club. Headed by Rex B. Risuena, President. Si may banner, mag-inot na digdi sa may stage para mahiling mi kung anong grupo kamo. May banner, tanganing dai kami ma-acknowledge mi kamo. Si may banner, mag-inot na para ma-acknowledge mi kung ano ang grupo nindo. Bicol Alliance Riders Club Naga. Bicol Alliance Riders Club Naga, headed by Dindo Mendoza. Bicol Alliance Pasacao. Bicol Alliance Pasacao, headed by Nomer Hutalia, President. Roadrunner Group of Riders, Bicol, Philippines. Headed by Grims Lee, President. Roadrunner Group of Riders, Forerunners Bikers Association. Headed by Nomer Hutalia, President. Ngayon, Bicol Alliance Pasacao. Ayan, kadikit na lang. Madali na kitang matapos. Ang Bicol Alliance Pasacao, partner, pinamamayuhan ni Sir Nomer Hutalia, President. 10 minutes before 1 in the afternoon, malapit na tayo. Road Runner Group of Riders, Bicol, Philippines. Roadrunner Group of Riders, Bicol, Philippines, headed by Grems Lee, President. Bicol Riders Group. Bicol Riders Group, headed by Kylie Kylie A. Concepcion, founder. United Resilient Riders Club. United Resilient Riders Club, headed by William Barrios, founder. 25 Tons Riders Club. Headed by Israel Ingero Lapitan, president. Sumagang Riders Club of Iriga. Sumagang Riders Club of Iriga, headed by Beda Katanggi, president. Liquid Riders Club of the Philippines. Headed by Eddie Dicilio, president. Raider 150 Owners Club Incorporated. Headed by Domingo Broso, president. Health Workers Riders Club of the Philippines. Headed by Jojen Cuartuano, president. UORC Incorporated, Unity of Oragon Riders Club Incorporated. Headed by Leomar Hosana, founder. Unity of Red Golden CamSur Chapter. Headed by Ezekiel B. Rivera Jr., president. URG, Unity of Red Golden Naga City Chapter. Headed by J.B. Tan, president. URG, Unity of Red Golden Calabanga Chapter. Headed by Dunel Bordado, president. URG, Unity of Red Golden Laguna Chapter. Headed by Ezekiel Rivera, president. Ano yan? Honda Click Nation Philippines. Honda Click Nation Philippines Bicol Chapter, headed by Joseph Darpo, chapter head. Honda Click Nation Philippines CamSur Sector. Ano grupo yan? Hindi ko nahiling. Ano? Yan, PRPS Bicol Chapter. Team Mapagmahal. Philippine Riders for Public Service. Gainsa, Minalabac, Pili. Bicol Team Charity Philippines Group of Alliance. Alliance. Headed by Christopher Sabinario, President. Pinoy Predator Riders Club, headed by Leonardo Serrano, President. Pinoy Predator Riders Bicol. Headed by Leonardo Serrano, President. Lodi Cakes Riders Club, CamSur Chapter. Headed by Francis Ridonario, President. Mixed Riders Club Bicolandia. Headed by Yan Yan Alde, Bicol Head 001. JCI Pili Isarog. JCI Pili Isarog, headed by Ryan E. Barrias, President. Lions Club International, Region 7 of Lions. Headed by Ernest H. Siranzana, Region Chairperson. Camarines Sur Lions Club, Lion Joseph Castañeda, President. Naga City, Oragon 101. 101. Lion Vidal Castillo, President. Oy, Lion Vidal. Salamat po, salamat kan pag-participate. Thank you. Mabalos po. Sir Juban Galbo. Oy, ang ano po, ang stage mi, ha. Kung pwede lang po, dai magpakaskas ning goma sa ang satuya pong entablado. Yan. Bagong pintura po yan. Minus points. Aram mi po, makusog ang preno nindo. Aram mi man yan. Sige. Antabayan na po, masunod ang satuyang awarding of winners digdi po sa satuyang float competition. Sa satuya pong Civic Parade and Float Competition 2022. Salamat pong maray sa gabos sa mga nagpartisipar. Digdi po sa satuyang 2022 Civic Parade and Float Competition. Sa liwat, mabalos po sa satuyang mga partners. Luway-luway tabi ang pagpreno, ta magasgasan ang stage. Luway sana po. Luway. Yan na po sa atubangan ta, ang Jeepers Club. Thank you. Thank you. At this juncture, partner, liwat ta pong ipaabot ang satuyang competition guidelines para sa Best Marchers category. Three group of marchers shall be selected from among the participating groups who signify and submitted their entry, which may either be composed of a barangay contingent, civic organization, an association, or any aggregation for the Best Marchers Award with corresponding cash prize. Maribukon po. Abante na po, abante na. We would like to acknowledge the Bicolano Jeepers and Bicol Off-Roaders Club, Club Coordinator Sammy Canlas, Off-Road Bandits Alan Federio, President, DT Camarines Sur, Joseph Alcantara, President, Auto Bicolano, Leo RJ Agapito, President, Philippine Red Cross, Bicolano Chapter, Kabalikat Civicom 30 Naga City, Jun Cabrera Viola, President, Federation Kabalikat Civilian, Bel M. Garote, Regional Director, Federation Kabalikat Civilian Communicators in Region 5 Incorporated, Reverend Father Leo Juan Sabas, Provincial Council Chairman. Mabalos po sa mga nagtarabang sa Kabalikat Civicom 30 Naga City, headed by Jun Viola, President, Founder, and KBR 5. Mabalos, maray na udto, hapon sa satuya gabos. Masunod na po ang satuyang Awarding. Awarding Kang Best Marchers category po. Ceremony. Okay. After a two-year break, we will once again Ang satuya pong pagtao nin kontra. Witness the most awaited civic and religious events of the Peñafrancia Festival 2022. August 28, public presentation of Miss Bicolandia official candidates, 5 p.m., Robinsons Naga. September 3, Miss Bicolandia swimsuit and gown competition, 6 p.m. at Vista Mall Naga. September 7, Miss Bicolandia Coronation Night, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 9, 2022 is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, in partnership with our diamond sponsor, Robinsons Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinsons Naga, with the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, Quality, Accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager, with the participation of our Sapphire sponsors, Motor Trade, motorsiklo, sigurado, alaga ka rito. LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, Bicolandia's first high-rise and luxurious address, and Deca Centrio Mid-Rise Condominium. Philinvest Land Incorporated, developer of Naga's first master planned condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the Gem of Bicolandia and 2022 Miss Bicolandia's official residence. Alaska Milk Corporation, wala pa ring tatalo sa alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of alaga. Smart Telecom, worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just three easy steps. Make the switch now and experience the power of Smart. South Star Drug, your care expert. Shell, feel the difference in every drive with Shell V-Power and make every journey a plus with Shell Go Plus. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day, and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao, San Miguel Brewery, Dito Telecommunity. Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Liton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, URC, manufacturer of Nissin Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream O, Nuts and Wafers, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primos Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Bicol Isarog, Miss Bicolandia 2022, Official Transport Service, Patrons, Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala, Anjena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Verwan Rev Enterprises, Ionic CMD, Camellia Pili, Nature Spring, Atlantic Bakery, Phil Global Immigration Services Corporation, Lendes Tourist Inn, Ako Bicol Party List, and Chowking. Igwa pa po palan ang Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter, headed by Officer in Charge Maria Felisa Badiola. Sige na po, sige na po. Sa mga gusto pong mag-donate ning dugo, yaon lang po ang saindang opisina sa Panganiban Drive, Naga City. Please look for Mister Tony Makatangay. Kaibanan man po kan Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter an man-iba-ibang Camarines Sur Red Cross Youth Volunteers. RCY CSPC, Naga City. Yan po ang satuyang mga Philippine Red Cross Camarines Sur Volunteers. Ateneo College Red Cross Youth Council. Academy, Naga City, with their president, June Cabrera Viola. Kabalikat Federation Kabalikat Civilian, Belia M. Garote, Regional Director. Communicators in Region 5 Incorporated, Reverend Father Leo Juan Sabas, Provincial Council Chairman, Nilo S. Villaflor, President, Naga Central Chapter. Diyos Mabalos Kabalikat. Garo, partner, tapos na talaga ni partner. Robinsons Malls, Robinsons Malls, Robinsons Malls, Robinsons Malls, Robinsons Malls. When we build, we build not just infrastructures. We improve lives. We connect communities. We hasten countryside prosperity. We create new opportunities. We build dreams. Philworks Construction and Supply. Quality is our commitment. Accuracy is our brand. Ayun na si number 2. Mana baga? Mana? Ay. Float Competition 2022 is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, in partnership with our diamond sponsor, Robinsons Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinsons Naga, with the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply. Quality, accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager, with the participation of our sapphire sponsors, Motor Trade, Motorsiklo, Sigurado, Alaga Ka Rito, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, Bicolandia's first high-rise and luxurious address, and Deca Centrio Mid. For the awarding of Certificate of Appreciation and Token to our Board of Judges, may we call on Miss Nidia Sol, our judge number 1. This plaque of appreciation is hereby given to Nidia R. Sol in grateful appreciation as member of the Board of Judges in the 2022 Civic Parade and Float Competition with the theme, "Paghawas sa mga Angat, Kaiba an Inang Mapinadangat." given this 15th day of September 2022 at Plaza Quezon, Naga City, Philippines. Signed, Nelson S. Legacion, City Mayor, Cecilia V. Bellos de Asis, City Vice Mayor, Elmer S. Baldemoro, City Administrator and Chairman, 2022 Civic Parade Committee. Thank you very much, Ma'am Lydia Sol. The next judge. The next judge with the same citation, may we call on judge number 2, Architect Gio Paolo Priela. Architect G.P. Priela. And of course, the chairman of the Board of Judges, may we call on Reverend Father Arnold Bulima. Thank you, Father. Then certificate of appreciation and token to be awarded to the, or to be given to the MCs. Plaque of appreciation is hereby given to Bong Villacruz in grateful appreciation for his time and effort as MC in the 2022 Civic Parade and Float Competition with the theme, Pag-aawas sa mga Angat, Kaiba an Inang Mapinadangat. Given this 15th day of September 2022 at Plaza Quezon, Naga City, Philippines. Signed, Nelson S. Legacion, City Mayor. Cecilia B. Velos de Asis, City Vice Mayor. Elmer S. Baldemoro, City Administrator and Chairman, 2022 Civic Parade Committee. Bong Villacruz of Idol FM. Lizelle Makatangay of the Philippine Information Agency. CamSur. Maria Cleofe Baraero of the Naga or National Irrigation Administration. Administration. Ate Nikay. Ang dating Ate Nikay, ngayon, baka Lola Nikay, di ba? Ate Nikay. Mr. Mike Marfega, Busing FM. Mr. Roy B. San Ramon, Asintado sa Radyo, Energy FM. Mr. Melvin Machado, Asintado sa Radyo, Energy FM. And we will proceed to the awarding for the best marchers. For the third place, an average of 88%, to receive a 3,000 pesos cash. Third place goes to Lakas ng Kababaihan. Second place for the best marchers to receive 4,000 pesos, 88.33%, goes to Naga City Queen Federation. And for the first place, best marchers to receive 5,000 pesos and a score of 90.33% goes to Social Welfare Volunteers. Awarding of winners for the float competition. Ayan, digdi na kita sa float competition. Third place with a score of 94% goes to Camellia Homes. Okay, any representative from Camellia Homes as the third placer for the float competition? Camellia Homes. Second place with a score of 95% goes to Sutherland. Congratulations, Sutherland. Second place for the float competition. And the champion, first place, goes to, with a score of 96%, Palawan Pawnshop, Palawan Express, Pera Padala. Congratulations, Palawan Express. All right, so there you have it, ladies and gentlemen. That concludes our 2022. Alam ka, makamataram si, ano, konsehal, ICC 10 minutes. Ako ma. That concludes the 2022 Civic Parade and Float Competition. Thank you very much po sa gabos na mga nag-participate, mga nagpagal. And we'll see you next year. The Civic Parade and Float Competition 2022 is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, in partnership with our Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, in partnership with our diamond sponsor, Robinsons Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinsons Naga, with the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, Quality, Accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager, with the participation of our sapphire sponsors, Motor Trade, Motorsiklo, Sigurado, Alaga Ka Rito, LYRR Realty and Development Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, Bicolandia's first high-rise and luxurious address, and Deca Centrio Mid-Rise Condominium. Filinvest Land Incorporated, developer of Naga's first master planned condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the Gem of Bicolandia and 2022 Miss Bicolandia's official residence. Alaska Milk Corporation, wala pa ring tatalo sa alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of alaga. Smart Telecom, worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just three easy steps. Make the switch now and experience the power of Smart. South Star Drug, your care expert. Shell, feel the difference in every drive with Shell V-Power and make every journey a plus with Shell Go Plus. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day, and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao, San Miguel Brewery, Dito Telecommunity. Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Leighton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, URC, manufacturer of Nissin Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream-O, Nuts and Wafers, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primos Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Bicol Isarog, Miss Bicolandia 2022, Official Transport Service. Patrons, Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala, Anjena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Verwan Rev Enterprises, Ionic Security, Field Global Immigration Services Corporation, Lendes Tourist Inn, Ako Bicol Party List, and Chowking.